Adesi, ẹmwẹ rẹ fi ma ta wẹ. Ẹghẹ ne wẹ wẹ tian mu ma o. O, iran mu ma gbe. Ọmọ ne ma wa support, iran wa gbe ukpo yo, ma wa so ma vbe rre ba. Ma wo wu. Avbe rọ di papa vbe ya. Ọni wa ye skirt ye wa de, ma wa vbe aghọghọ yọ. Iran ni ye ighọghọ, ighọghọ. Ye wa koko. Na no be Chinese. Ọni wa de boto rọ wa bu. Undertaker, ọ wa la coffee rre, iran na mu ima ẹ. Ọ khan ni ghẹ, ighọ se. Ọ ni zua. Ọ kọ zua. Kọn gbe. Vbene ma khama ẹsẹ wẹ, egemi nọ. Wẹ wẹ ri nọ. Kọn vbe. Undertaker gbọsi wa gbọ wa wu. Avbe. Avbe sẹ nọ ye iri. Adọmọ. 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 Black, black. Black, so nice. Wa wu na yi? Ah. Wa ghe khian, ghe khian, ghe okhian. Mẹ ghe mia. No, kpokpo na, musu. Ai, sorry, ai, musu. Ẹ ma ya musu. Iyo, na ma te ya musu. Ẹ musu. Ẹ musu. O, a je black, black, ẹdunegbe nọ rre pọtọpọtọ, ẹdunegbe nọ rre amẹ. Wa bu yan ban. Ọvbokhan na to ọmọ na tie ẹre, ọ wa fo fia, ọ wa wu na, na tu ẹdọ ọmọ. Ayi viọ. Ẹ o vbene ọ khun kpo ni ye na nia. A rhie unu ẹnu rhie zẹ vbe amwẹ. U rhie yo wa. Wa mu ẹre. Vbene gẹ ni ba sẹ ni, uwẹ khian na la, ọ khian na la, u ma na diri ye ẹkun. Uwẹ ne wa vbe gu ẹ da yi, u de yo uha nọ. Ai. Wọ ghẹ vberriọ. A wa ya ghi beki kpo ni rẹ, ọ na wẹ hia, oge nu, ọ na ma dede ẹmwẹ nọkpa vbe ọkhan kẹrẹ wa. Dia ti wa kie ba ti. Pardon, boy. Pardon, boy. Ẹmwẹ nọ rre evba wẹ, ẹmwẹ na ta de ma. Sọ koko ria, sọ ria, ni ti mi ma de. So, ekhọe ọkọn gbe vbe agbọn. Ohuan nọ. Emugu. A wa te wẹ kọ se, di mẹ na egemi nọ. Kọ. Wẹ do to ẹ na. Egbe aye. Joyful. Joyful. Do vbiẹ. Oe joyful. Ena wẹ ta nọ rhie imọ gie. Joyful. Iwọn ọkpa ladian. Iwọn. Ya gbe nuẹn. Wa gbe mẹ. Kasun no dia die, wa gbe yi, na wa. Wẹ gua gbe. Mẹ. Mẹ no ga. Ọ ma kpẹ ne u gbe mẹ. Ee! Erriọ. Wẹ na tu gbe na. Iye, ọkpa kebe wa. Malaki. Oya. Hey, che, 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 che. Mi ò sì bá. Hey, mi ò sì bá. Iyo, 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 ọ̀nà gbọ́ ẹ̀nà rẹ̀ nìyẹn. Àgúnú yọ ta kẹrẹ. Sugar, sugar, ọmọ ìjà. Ọ̀sẹ̀, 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 ọ̀sẹ̀. Wáyà. Osanobua. Ewo. Kọ, n gua gbe o. Ma wẹ gua gbe vbenian. Ewo. Iye. Faro te so we. Baby, baby, sugar. Yeah, wa ya vbe na. Iye. Ya gha deba ya de mi guẹ. De yo, wa de pick milk. Pick milk. Ọ ma ne imẹ na ya gain strength. Ya gha de, ya de wọn. Kọ, wa ya. Mwah. Ya re ba wọn, de ni ga so wa. I dey. Love you, egbe. Iye. Aye, na ke wa khian ne ovbi Adesi. Eke na rhie ẹso ra. Eni ye, ẹre ma sẹ ẹbọ, ghẹ eke ne ima rrie na, I hia ya gie ruẹ ma ọse mwẹ ọkpa, ya ru introduction ma wa eva, wa eva miẹn na gu obọ egbe. Introduction, wa rhie mwẹ. Ghẹ, u rhe te na ta na nian, mẹ khian kpẹ vba o, I tota kpẹ. U kpẹ vba, ma wa sẹ evba ni wa gie ma wẹ ma dẹgbe a die. U promise mwẹ na, ya khian. Eni ye. A te ma i kpẹ o, u kpẹ. Seven seven. Seven bọbọ, seven sugar. Wẹ sugar, wẹ sugar. Eh? Vbene a ya khin na? Vbene a khuẹko na ma kun vbe adesẹ uwa na ya kun vbe adesẹ ukpo na. Ha? Ne ya kue. Eni ye, eni ye wẹ na hu igbọvo yi. Ha? Eni ma vbe ru na, ẹ ye wẹ. Ẹ ye mwẹ yeye. Uwẹ ghe ena rre usun emwi ne imẹ wa wua. Ne imẹ gualọ vbe ẹvbo na, ne okpia okhuo ne iran tota kegbe. I gualọ. Emwi ne ọ ma ma ye vbe agbọn, better thing, better. Emwi ne ọ ma ye vbe agbọn, better thing, people like am. Mẹ dẹ sẹ iwẹ, rhunmwuda egbe mẹ dẹ ọkhugbẹ, rhunmwuda egbe ma vbe rran wẹ. Insult. Ọmwa ẹghẹ lele wa de wa. Ọrọ̀n kpọnmọ ẹ. Ọ yo khian baba. Ẹ o, ẹ wẹ mi dan, no put hand for something. Fish wey something don chop remain, ẹ put hand. Ẹ, ne ra nọ wa mu ra te mu kan. Ni sẹ, ni je la wọ, ni sẹ. Yo, come on. Ẹ wo ni wo dia. Wetin climb your head go sit down? Jealousy dey kill you. Jealousy na go kill you. Ẹ wo eti ẹbọ. Na go kill you. Ẹ la wo. I say jealousy go kill you. He go kill you too. Dey mad. Eti ẹbọ nẹ. Mo ne rẹ ọbẹ yọ nẹ. Go bẹ yọ. Ije oni sẹ na. Ghẹ la rre wẹ ne ọ de odere na, ya rua, u ma de iwere. U giọan, u giọan vbe asẹlẹ. Oni sẹ, Yo, come on. U wẹ nẹ, u rinmwian mwẹ, u ye dọlegbe uyan uyan. Egbe a mu wẹ. Egbe a mu wẹ. Ya kpa ban. Dare. Do we be wet, you no get for me go put inside. Wọ wet ni. Wọ go wet na, wet na. Yo, mama, wọ go wet na, wa. Wa yo kọ ra gbo. Are you? Gracia, eh. Oi, oi. Yo, Avego. Ye vbe ọghe ọse wẹ Osazuwa? Ye, ma vbe zozo ghi khian vbe odọ. Ye, I ma de evbare rre owa, ọmwa mwẹ a yin mwẹ vbọ. Mu wọn vbe nẹ. Ye na la na ya. Ma te ni ya sẹ kẹkẹ. Kọye. Ọmwa na wa gbọ wa mwa ne mu ma. Ọmwa ẹghẹ nokpia. Sazu, Sazu. Ẹ, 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 ah, my God. Ọ yẹ sẹ, ẹ yẹ sẹ. What's up? Ya wa fi kẹkẹ ko vbe ọmwa mwẹ a gbe wọn. U ma rre evba ẹse? Ọmwa mwẹ wa gbe mwẹ. Iye mwẹ rre owa. Iye da kpa emwa rre ban, kama wẹ iran ya ko ni vbe iran. Ye! Iye! Wẹ iran ya mu. Ẹ o, ya nọ ne ọ yọ mwẹ ya gbo aba. De te ne ọ yọ mwẹ ya gbo, wa tuẹ ye bọkọbọkọ vbe na kọkọ yi ma na. Iye ya. De, wa na te. Ye! Lare, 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 lare. Ẹhẹn. Sazu wa vbọ khin? Ọse mwẹ wẹ ma rre evba ẹse, vbọ si ẹ? I mu wọn ye rre. Iye ẹzẹ yọ, I ka ma gu mu wọn ye rre, ma nọ ye go ba. Ẹ do yo wan mwẹ gbe wa rhunmwuda ya yo mwẹ rre, iye wa vbe le evba mẹ. Ghe wa bẹghe rre gbe ye na kọkọ ji ma nọ rre ugbo ko na. Evba ẹre ọ wa re. Uta, uta gbe. Wa miẹn ke na gun wẹ vbe reserve. Ẹ, la wo ghe, o fi mẹ ba kugbe. Eri wẹ vbe ye, eri wẹ vbe piẹn. Amen. Piẹn wẹ vbe khin. Ẹ, ri ọnọ. Iye la ghe ba ni akpọ. Ọghe wẹ te yin, ọ yin mẹ. Ẹ, bro, wa fian eva, fian eva. Ẹ, bẹ no guan ẹ wẹ. Egbe ba nọ kua ni, bo kan ru wa wẹ, bo de gun do. Ẹ dọmọ o. Ee, whatever. Wa ke lọ ete yi, mi ya ẹ. Abiọmọ ne ọmọ nọ, iyo ẹgia vbiẹ. Uhunmwu wa gie iyo gha ma esi ne ọ de emwi mẹ kẹkan. Ẹ i wa da khẹ iyo gha ma ne ọ wia desi. Iyo kpẹrẹ vbe ima na. Keke nọ ne ima gualọ iyo gha ma la. A mẹ ghe ne ima gualọ iyo gha ma la. De emwi mẹ kẹkan. I, ma ya gha wọ sẹ ẹghẹ eniye. Eniye. I, ọghe eniye mẹ kẹdẹ na. E te wẹ ne I vbe sẹ ọghe ọvbokhan na vbe odaro ma. Ẹ i mẹ te rhie na. Ẹrọ eniye. Ẹ o. Okay. Ya ghe ọghe 77. Ha? Ọ 77. Iyo gha ma. Vbe 77. Ya, epa vbe sẹ na gu wọ sẹ a. Ẹ sẹ na gu wọ sẹ. Ke kpa wọ die. Ẹ sẹ na gu wọ sẹ. Dọghe 77 ni nọ vbe iye mwẹ. Mẹ i bọ owu mẹ nọ khian nian. Igbẹrẹ mwa, ọ do vba mwẹ, kakokako ne ọ rhirhi yo. Keke ne ọ rhirhi yo ghi iyo gha ma, ọ do vba mwẹ vbe owa. Igbẹrẹ mwẹ kene I te vbe gualọ ẹre na ne I ya wa hẹ wẹ, mẹ rrie owa. Owa a bude gbe yo, eke ne ọ vbe ye, evba khian, evba khian na do vba ẹre. Ọ khian sẹ kpẹ o. Ọ na khuọnmwi ọtakuẹ. Ya. Odua nọ mwẹ di ọgha ma rre owa. Ọtakuẹ na khin. Epa, imẹ ke na gba kuẹ yi. A ma wẹ ke na bẹrẹ ẹre yi. Ye, emwi ni kọ ye orhiọn na hin. A gha gualọ Iyoghama vbe aro, obọ wẹ nọ. A vbe gualọ vbe ihu, a ma miẹn obọ wẹ ye vbe ye. A gualọ vbe unu, a ma na miẹn obọ wẹ nọ rhunmwuda, ọ ma rẹn yọ vbe, ọ gha kpa owa mwa na rre, uwu uwa ẹ ọ jo, ọ gha kpa mwa na rre, owa wẹ ọ wẹ irẹn jo. Ohọn na nian. I, epa, ovbi uwẹ rre owa imẹ, emẹ na gualọ a die emwa. Ọ rre owa mwẹ, emẹ na gualọ a dia. Iyoghama rre owa mwẹ, te u khian gualọ, a gualọ odẹ ikpia nọ ye. Hah? Odẹ? Odẹ ikpia nọ ye. I ka tae, I ka tae na wẹ owa wẹ nọ ye na ọmọ otọ. Ye, vbene u ya vbe mu ẹn ne okpia, ke okpia ne u mu ẹn na, u ya ba ẹn vbọ o. Vbe vberriọ, ọ lọghe ima ẹre vbe ẹvbo na. Ọ lọghe ima ẹre sẹ vberriọ, ọ kpa ikpa vbe ẹvbo na rre. Epa. Da ọ ma khian kpa, wẹ ọ kpa epa. Ọni mẹ. Wẹ ọ khian kpa, rhunmwuda mẹ lele okpia. Mẹ a dobọ miẹn wẹ okpia ọkpọ tota, irẹn wẹ emwi, that thing, ẹyan ta, I separate iran. Wa gu egbe I separate iran. A ma egbe iran do move wẹ ne okpia. Italẹ mwẹ rrọọ. U lele okpia ni, ma agbọn wẹ nian. U lele okpia na wa wọlọwọlọ, vbene akikọ wi fọ vbe ughughan na. Wẹ ke nọ wi eji. Wẹ ke nọ wi eji. Wa wẹ ya gbẹlẹ rre gu mwẹ, u do fi sẹ ya mẹ werriegbe. Italẹ mwẹ rrọọ. Jẹ sẹ evba nẹ. Jẹ ka sẹ evba nẹ, ne u rhie ovbi mwẹ ye ọmọ obọ. Emwikemwi na wọ ọmọ ni. Ya khama wẹ, a wẹ ọmwa ne khin vbe ẹvbo na. Ya khama wẹ mẹ ozigbo. Wẹ ya khian ọghe ẹzọ na, na you dey turn am to trouble. I ma mu ẹzọ rre, ovbi uwẹ do ne muẹn, ọ na khian vbe ye ọmọ ru. Ọ ru obọ o. Ọ ru obọ. Epa, wẹ ke do khin na gualọ ovbi uwẹ. Ọ rre khama ghi sẹ emwa, wẹ ghi ta na. Rush me, I rush you, epa o. Come let me ma banga you for your head. Wa gbẹ, wa gbọn. Ẹhẹn, wẹ sẹ. Ẹhẹn. Emwi ya ni rre ne ọ do a yin igho? 2000 naira. 2000 naira? 2000. I, ọ wa sẹ vberriọ nọ. Wẹ ma emwi ne uwẹ dẹlẹ. I, la wo wo, 1000 naira kpa gu ẹmwẹ, wa miẹn mwẹ ya iwẹ ne do rhie 1000 ba wẹ, la wo wo. Ẹn, imẹ vbe emwi uwẹ, mẹ vbe emwi uwẹ sẹ, la wo wo gie gba. Vbe imẹ a ya dẹlẹ emwi vbe ẹki mẹ, ma rinmwian iran, la wo wo gie igho mwẹ gba. Ima vbe wẹ ma. Gie igho mwẹ gba. Iya, ima gui ya, wẹ a do rhie ba wẹ, a miẹn ọmwa ne ẹ wo sa. Wẹ gie gba. Emwi ya ye vbe tian. Epa dọmọ sa. Ẹhẹn. Emwi ya ye. Ọ yẹ sẹ kọvọ. Koyọ. Ẹ mu wa vbe kia vbe ye. A vbe kpọnmwẹ Osa, ẹki ma. Ẹ, u do de emwi. Ẹ, I te do de emwi sokpan kpa. Ighẹ ma gba. Do de emwi kun, vbene uwa gba sẹ na. Ọ wẹ wẹ ka gba gui ya, mu wẹ. Eko wẹ mu wọn. Ini gọ kẹ na. 1000 naira. Kẹkan. Ah, uwe nọ, uwe vbe yẹn. Brother. Ẹ, 1000. Uwa sa. Ẹhẹn, do mu emwi ne u do dẹ ne u gha rrie owa. Brother, wẹ sẹ. Ẹ sẹ, Osanobua deba wẹ, wẹ sẹ miẹn. Ko wa bun obọ a. Bun lele nene igho. Emwa ni gbo wa de emwi, emwa na de emwi, a khin. Wẹ gha dee. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, brother. Kẹ na kpa, emwikemwi ne uwa de, uwa de ma. Ẹmwata. I gha rhie igho otọ ne u do ya de. Ẹmwata. Erriọ vbe miẹn ọse. Erriọ vbe. Ẹhẹn, ba wẹ sẹ egbe o. Wẹ I gha dee do mu ihe ne u dee ne u gha rrie owa. Wẹ sẹ, brother. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ẹ ọmọ vbe rria, ẹ na te ya o. Wa la ho yu sa wa yan wẹ, eh? Ẹ, a ye vbene ọ ya miẹn customer. Emwi ne ọ rre evba wẹ, I gha rhie igho ye otọ. Ọ wẹ do a dẹlẹ emwi yọ. In fact, ọ wẹ 1000 nọ kẹ na nọ, dọ na yi. Iye. Emwi ne imẹ a te do dẹ, de ya rhie igho vbe ko wa rre do ya sa yọ. Iye. Wa gele a sẹ emwi ya nọ otọ. Erriọ okpia vbe kọn ne okhuo a? Wa rẹn sokpan ọkpa nọ, I khian emwi ne a khian nẹ. Ẹ light shock wẹ a? Wa mwẹ ẹghẹ ya mwẹ khian, wa gbe wan vbe ẹvbo na. Ọ mwẹ ẹghẹ, wa ni ikpia, wa ghi te emwi ne ọ rre ọmwa giẹ. Rhunmwuda imẹ wẹ na te ya de salua. Boy, Iye na ghẹ du ne ekhui. Ẹ du ne ekhui mwẹ, ẹ du ne ekhui ne ọ rre amẹ ne ọ rrọọ. Musua, wa ke de wa rrie. Iko wa de hia ya miẹn. Kai. Oya ghi ghe. Miẹn egbe vbe ọ zẹ kpẹ. Ọ ma nia. Miẹn egbe. Ya ya miẹn egbe o. Ọ ma, take care o. Musua. Da mẹ, mi ke vbe go ego rre. Okuta. A i zẹdẹ i miẹn ne ọ ghi de emwi, iran ghi rre, mẹ mẹ emwi ne ọ lọghe iran, ẹvbo na te mwẹ iya ka gbe. Ọ ye vbe a mu business na ghi yọ vbe o. Ẹvbo, ẹvbo vberriọ, wẹ wẹ agbọn na Nigeria. Ẹdẹ ya layọ. Ọ te layọ vbe na khuẹ layọ, ọ te vbe layọ vbe akhuẹ, ẹ na ma layọ. A gbe Osa ye ẹse. Emwi kemwi ne a rhirhi a ru, wa kpọnmwẹ Osanobua, ọ gha ma kpọnmwẹ, ọ vbe rriọ vbe kpọnmwẹ. Ghi dia imẹ, ọ ghi su obu. Ẹ wọrẹ, ọ si na vbe rre emwa nọ, emwa fian ma. Ẹni a vbe mess up. That's why you're my, you are there, baby. Iyo. Iyo gha ma na na miẹn na gba zọ e. Iyo gha ma, ọ wẹ ne ima, ọ ma ọtẹ. Iyo gha ma, okhian ne uwẹ wa khian na, wa na wa kpa vbe owa rre na, mẹ ma na ghi gha vbiẹ nẹ, u la owa, u ya ye okhian na ma do obọ mu owẹ nian. Baba, ọ ma dobọ mu wẹ. Irhu owa, emwi ne uwẹ owa vbe na ya tota ye ọghe ọse mwẹ, eni ye, vba ni dia. Ọ siẹ. Ọ da ọse wẹ. Ọ ya tota yi. Ọ da ọse wẹ ne u yo na nian, ne u ya tota yi na, ne u na do la owa ugia sẹ na. Uhọn na nian, ne a ya tuẹ yẹn do tuẹ ọmwa. Baba, ọ vbe rre, ẹghẹ ne ọ ya rre, wẹ i rre owa sẹ iwinna ẹdẹghẹ. Ẹ rre vbe asọn. Ẹ rre vbe asọn, baba, igba ẹtẹ mwẹ wẹ ẹtẹ mwẹ gia mẹ. Ọ ma, ẹ wẹ ne I tama ruẹ. Hey! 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 Ibiẹka na mu ẹvbo na rhia. Bastard! Ẹ ya de. Ya de ọkan wẹ a? Ya de wọ de a? Oya. Separate. Ẹ o, bu wa uma. Oghọ gbuẹ. Oghọ gbuẹ kpẹ ne ọ tẹ. Ọtuẹn nọ, ọ wẹ na wa chi gọmẹ egbe vberriọ. Wa na ni iyẹn kia vbe. Eh? Wa mẹ ghe ẹvbo na, imẹ wa gua ẹre. Iko ne ọmwa tota kegbe ne ọ ni iyẹn kia vbe. Ha? Ọ wẹ wẹ, mu ẹgbe otọ. Ẹ do mu ẹgbe otọ, ija. Gun nuẹn, I guan na guan. Ẹ wẹ sẹ nọ friend again. Have you reached your friend girl? Eh? Ọ wẹ nọ rrọọ. Ne I sẹ wẹ ne u do na fọfọ vbene I ye. I ru ọghẹ. Uwẹ ni ta. Ẹhẹn. Ye ka dan. Iran ma gualọ emwi ne ọ lọghọ, ẹgbẹe te ọ mwẹ mwẹ na. Wẹ, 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 wẹ na. 77. 77. Kọ. Iyọn ne uwẹ na vbe tian mwẹ na, ijajo nọ ma nọ. Emwi wa rrọọ, kọ. Ọna ne uwẹ na wa kẹrikẹri na. Ẹ, mi nọ kpa vberriọ. Dọmọ ma wẹ mwẹ vbo na. Emwi ne uwẹ sẹ ne okpia, ẹ rhie unu khu. A miẹn ọmwa ne ọ ma wẹ vberriọ ghẹ. Ne ọ ma wẹ khian wẹ, ẹ nọ vbe do wẹ biẹka filo ugbegbe. Awa. Ọmwa ne ọ mu iyeke ku uwẹ, wẹ ima miẹn emwi iyeke ke ọ vbe ne ọ ye iyeke ke igẹdu ne ọ rre oha. Ẹmwẹ vbe igẹdu ọkpa, ọ ya mu egbe ke trailer ne ọ mu igẹdu. Ẹhẹn, trailer ikpa vbe ọ wẹ irẹn werriẹ fua. Ọ piọn ẹ, ọ piọn ẹ. Na bi ba, mẹ nọ. Wẹ nọ. Dafi wẹ do. Ọkpa ẹmu, ọkpa ẹmu, mu ọre. Okay. Agbọngbọn ma ye ẹse kẹkan, that's all. Ẹ nọ, iya. Vbene uwẹ ye, wa u ya yi, wọ ta mọ ta. Uyinmwẹ na, ukpọn na ta ye ovẹn nọ. Vbene uwẹ wa ye na, vbene uwẹ wa ye na. Ẹ o, awọ ọmwa gba vbe uwa eva vbe ẹvbo na, ọmwa mwẹ gha gbe ima rọ. Awa, mẹ kue, mẹ kue ne ọmwa mwẹ gbọ wọn. U ya gbe o, u ya gbe. Vbene a gun wẹ wa sẹ na, vbene uwẹ ye sẹ na, at your condition, u ye vbe wẹ sẹ. A tu wi wa ma vbo. U ma gbe, u ya gbe, u ya gbe. I ma understand evba ni. Ọ je vbe piri kere dẹgbe ta. Oh, okay, sorry, sorry, sorry. You need tama wẹ wẹ. Mẹ do ẹdẹ rhie eke ye owa. Evbare eha. I rhie eke. Ọrọ. Ọrọ. Wẹ sẹ tẹ, I na wẹ rhie, ẹ rhie wẹ emwi, ẹ rhie wẹ emwi. Ọkpọkiọ vbe pot. Ke I wa lẹ owa vbe pot ọkpọkiọ. Ọkpọkiọ wa rre pot, ọ wa bun. Na eni ẹ odo tigba. Iran tie dede gun ẹghẹ ori. Do a rhie gbọ ni ọrọ. I rhie ọkpọkiọ, ọkpọkiọ ẹkhọn mwẹ. Ọkpọkiọ mwẹ ma ka do a re vbe owa na. Evbare agbọn ka re ma. You go chop that one now. Mu rre na, vbene uwa mwẹ ya gbe mwẹ na, ebi wa wu. Mu rre ya le erhunmwu yọ. A rhie ihu. U ma wẹ fuck up. Wa lele ga ma yan. Go dey fuck up. You no rugged o. You no rugged. Te rugged. U ma rugged. Vbene imẹ ye, ya mu gẹ. Ẹ de vbe gi mẹ, the craze. Ba wẹ na go no go dey. Iye. Ige wa de emwi ne imẹ, ya ghe girlfriend wẹ. Ọtiọnrẹn ya wẹ ebo ya ye. Ya balọ emwi gie, ya ghe store gegege. U mẹ te mu Indomie rre, na do le. U mẹ te mu zẹri na do le. U mẹ te miẹn igho, u ma ko dey chop my food, come chop ọkpọkiọ. Ẹ wa ẹwẹ, ọghọ mu wine, wa ẹwẹ, mẹ te wan mwẹ ne ọ gbe mwẹ, wa te mwẹ mu wine. Wan mwẹ wẹ hian mwẹ gbe si ba mu wan mwẹ na, do ma rẹn. Emu wine. Ẹ yẹ ki ọghẹ guọmwa ku. Ẹ yẹ, emu wine sẹtin rhie evbare vbe sọghẹ nọ re. Evbare vbe sọghẹ irẹn, wẹ gi irẹn rriọe. A ma wẹ, ja wa money fua. Ja wa money fua. Emwi da egbe. Ọ rere wu kherriọ. Ọ wẹ irẹn wa, erriọ wa ye, emwi da egbe. Ẹhẹn. Wẹ na miẹn mẹ tubu wẹ rere, wẹ wẹ ima emwi ru. A suẹn tubu ẹ, my brother. Secondly, ne ọ na hin emwi ne uwa ni, girlfriend wẹ na do a de emwi obọ evba ni. Ọ do yọ. Ọ do yọ na, ọ rẹn ghe ma ẹvbo gba rriọ, ọ sẹ ọ na do yọ. Ọ sẹ ọ na do yọ. Ẹ wẹ ne I do yọ kherriọ. Ọ ma do yọ, girlfriend wẹ wa de rre gba. Ọmọ na de rre gba. Ọ quit. U ji kun. So, girlfriend okhuo wa de rre emwi wẹ ni. Ẹ wa nọ, ẹ di wa leave. Mẹ ti do a share with ọmọ nọ mwẹ girlfriend. Mẹ vbe lovbiẹ nodẹ na do wise up wẹ fuck up, you know. Wẹ ya rrie ọghe my brother. Na, ne u la vbe gia te na rre na. Na rre na wẹ. Ovbi uhunmwu ẹbọ u do tie mwẹ. Mẹ a lovbiẹ, wẹ do rrie owa. Asọgban ko. Mẹ vbe ye na. Yes, yo fo ba gbọn wa vbe owa. Baba Joko. Ihin, ne okun khuo ni nọ mobọ le emwa na ni. Yoghama. Yoghama. I have a contact with her. Eh? I have a contact. I miẹn ọẹn ma wẹ guan nẹ. Ẹmwẹ ye mwẹ o, I like it. Ye mwẹ ye wẹ. Oyo kha kere ne ẹmwẹ ye wẹ. U, a miẹn ọmwa gbọ nuẹn. Wẹ lo na fo, mẹ miẹn okhuo ne ọ wan, na wẹ okhuo ne khui ni ọ si dududu, wẹ na mẹ bi ode ọghe ọtẹn ni. Ẹ, a ma vbe ye wẹ, but dey shame for you, man. Dey shame for you. Wọ biọ. Ẹ ye. Ẹ, kẹ vbe gọ vbe gho. Ọ ya mimi ni, ẹ wẹ wa vbe ta wẹ, eru lost nẹ na. La ghẹ, vbene mẹ kha wẹ, vbene mẹ vbe, again, ẹ, no, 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 reach. No reach. Yoghama wẹ te ovbi amimi. Agba okotọ vẹ ivbe gbe ẹre, a miẹn udu ẹre. They no want like. Eh? Oh, Yoghama, ọ ghi ovbi a kere ọ wu yan. Wẹ mwẹ choice. Wẹ khama, vbene ovbi a miẹn ọkhan ni, eni kere gbe. Oghẹ ekhue wẹ wa mu mẹ, I dey shame for you. Ẹ wẹ. Ibi a ki wọrọ wa miẹn wẹ miẹn vbe ẹghẹ na. Ọ ba khọe, ọmọ ma na rẹ wẹ lẹ. Emwa ni lu igho hia fẹ kpọ ni ikhuo na, iran ma miẹn ya khama nene ibiẹka ikhuo wẹ iran wẹ ẹmwẹ, a ma bi wẹ ne tenant mẹ mu ye owa. Vbene mẹ ne landlord ye, ọ koko ne ọ ta wẹ, ewẹ ẹmwẹ okhuo, because emwi ya gue mwẹ. A wẹ ne mwẹ gho, wa tẹ mwẹ okhuo. Otiti arua ya zigha mu rhukpa, ẹtọ ya dẹghe, te wẹ lalọ, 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 lalọ. Nene owa ni ra wusia nuẹn. Wẹ ni igho na khian block ya, wẹ ni igho na mu kha vbe vbe khua ẹ. Eya, ẹ ma wẹ ta yo. Ẹ ya wẹ che nu ke yu pa. Ẹ che na ya wẹ before, that girl no good for you. Emwa ni lu igho, ọ ma kue ne iran ma wẹ, ọmwa ne ọ lu igho vbe ẹghẹ na i kpolu nẹ lele. Na fe. Wia ghẹ. Mẹ vbe rhie ye khọ wẹ gẹ ni. Wẹ a ghẹ esi, a wẹ emwi a na ba ọka vbe, ne ya ba ọka. Gualọ vbe. Epa. Dọmọ sa. Ah, wa rrie. I rrie ẹki. Ya vbe ya dẹlẹ emwi store. E store wẹ te wa dee na? A be ya mwẹ. Ẹ wo ẹmwẹ rọ. Emwi ne ọ ya vbe ya dee store wẹ na wẹ, igho ni do rhie igho so ye obọ vbe store wẹ vba. Ẹ vbe owa ma khian de emwi, ọ do gha dẹ ye igho ni rrie otọ. Ọ vbe fo vbe gu mwẹ, I vbe rhie ọvbehe ye otọ. Erriọ nọ, wa kakabọ ru ẹmwẹ ọnrẹn. Vbe nene igho rre. Wa la ẹro. Vbene igho wa kpọlọ. Okay. Ọ ma, ẹmẹti ghọghọghọ rre. A tama ẹn. Yes, so me worry. Osazuwa, wẹ sẹ. I miẹn igho ne u rhie hẹ mwẹ. I mu wẹ u rhie 2000 hẹ mwẹ, wẹ sẹ kakabọ. Ya do ẹre gbọn. Ọ ma khama wẹ wẹ, I vbe ta sẹ vberriọ wẹ, 2000 ni ke fo, ya vbe do rhie igho vbe ba ẹre. Ne u miẹn na ya de vbe ye evba. Ẹ wa ta? Stress egbe uwẹ. Ẹ wa ta? Osazuwa, wẹ sẹ, dẹghe, ena ya ya mwẹ wẹ wẹ wẹ. Osazuwa. Ọ ma lo vbe vbene u gualọ. Osazuwa. Osazuwa. Eh? Yoga. Yoga. Yoga ma. Yoga ma nọ ni. Yoga ma urhẹn ni. Yoga ma urhẹn ni. Yoga ma nọ ni. Imina. Iye Yoga ma. Osazuwa. Oke wa di owo na, wa bi. Osazuwa. U ma ye rhọkpa. Ẹ o, iye. Ẹ o, mẹ, unu da na na. Iwẹ ni wa vbe lovbiẹ kẹrẹ ovbi na rhie mwẹ. Imina, wẹ ni imina, mẹ wu imina. Una, okhuo ne ọ gbe aro, mẹ okhuo ne ọ gbe aro. Ukhu ẹfua. Ya. Osazuwa. Ẹ wo kpalo ẹmwẹ na. Iye mwẹ, imina gha nọ. Ah! Iye wọ gbe mẹ. Imina gha nọ. Wa mina mi. Iyo gha ma fe, ne iye uwe khọ vbe ya ta yi kẹ wẹ na de ma ya ta ma. I wa ghe wa mu gu mwẹ a de. Ọ ye unu ye yẹn unu vbe ya fẹfẹ. Ọ mu unu sẹ ọmwa piẹ. Ọ wa lovbiẹ wẹ, Osazuwa do la, Osazuwa do la. Ọ do a wọn mwẹ, vbọ si gbe nọ ye vberriọ dee. Wẹ na te biẹ muẹn. Ọ da nọ kpọlọkpọ. Na ya biẹ ọzọ, a biẹ uyi. Ọni ma ta na, iwe udo wọn mwẹ imina, emwi ne ọ rhirhi ne ọ sọmọ obọ, udo ye obọ gba fua. Ma wo ba mi imina, Osazuwa. Enọ rhiẹnrhiẹn. Ọni ma ta ma mwẹ. Ghẹ ye, wa wẹ sẹ ẹbo zẹ, eke ma wẹ na, eke na wa mi imina ni sẹ ban nia. Uwẹ gbe wa khian zẹ, u ya khama wẹ, imina ni rọ de ma vbe do suẹn fo. Wọ e, wọ e. Ẹ u. Osazuwa wẹ na kina. Imina. Ẹ, wẹ ma wẹ ra nọ ya rrie. Ẹ nọ sunu, imina vbe nọ sunu otọ ọkpa. Ẹ ọkpa, kama wẹ ne ti ma wẹ ra. Ya, ije, bọ vbe, nu ke, ki imina fẹ, oke, ko na, ko na do ria wa. Ah! Ah! Ọ ria mu wẹ mia. Ewu ẹgbẹ. Nene ko ya mu wẹ fa. Nene ko, I khama wẹ ti ra mu wẹ ne imina. Emwi ne ọ ma tu gun, do gba fua. Wẹ na biẹ ọzọ, a biẹ oyi. Mẹ na kpan sua ra tẹmwẹ. Ẹghẹ na tue kẹvbe ye meeting wẹ o. Ọ ma gu ya yo, ne ọ vbe ọghe ugie egbe ọghe owa. Mẹ bed wẹ. Agbọn, agbọn. Seven seven. Agbọn, agbọn. Agbọn, so vbe wan nẹ? Mẹ vbe wan nẹ. U na do bẹtu. Ẹ o, Ogbojala. De emwi nọ, egbe eso emwi nọ rhia, vbene uwẹ wa ye na. Ẹdẹ izọmọ wẹ keke ne imẹ tie aro evba. Ẹn. Ẹhẹn. U ya daro izọmọ mwẹ. Mhm. Diẹn wẹ, mẹ ọdiọn. Ẹdẹ na vbe bi wẹ ẹdẹrẹ, na na ghọ ọmwa agbọn khin, wẹ miẹn pọnda ni ju ẹgbe. A ma ghe te u khian ye bigọ bigọ, wa gha wan dee. Ẹ, bigọ bigọ. Mẹ na biẹ 1921. Mẹ a ma miẹn agbọn wẹ na, 1921. Ẹwẹ. 1921, na hin. 1921, how many years ni hin? Calculate ẹ. Ogun. Hey, seven darling, seven darling, seven sugar, seven sweetie. Ghe vbe evba ni dẹlẹ vbe. Jesus. Sokpan ne u rhie rre vbe ẹdẹ ne ọ ma fo. Ọ ma fo. Iye, vbọzẹ u ma na lọ ni? Na look as I dey against again. Eni ya ma ria nene. Oh. Eh? Auntie, is enough for you. Is enough for all. Okay. Indomie vbe ru wẹ. You can more like is enough. Seven seven ghe. Baby. Wa wa lọ na ni. Wa rio, u ya lo ye no me na la wẹ gbe. Wọn. Irọ nọ. Iyo ne avbe wẹwẹ na dẹ gbe rice. Seven sugar. Baby. Ghe ne uwa ko khama wẹ. I ma ọni miẹn avbe ekhue ni taba nẹ. Avbe girls ni, ni wa lose guard. Ma ọni miẹn wẹ miẹn. Awa. Ma ọni a do rhie wẹ gho. Awa. Ṣé you understand? Mẹ ti shit, mẹ ti shit. Ẹ o, ẹ o, ìyẹn ká mi gbọ́ gbogbo gan, ẹ ti gbọ́. Enu ha vbe ghe a je vberriọ o. Vberriọ je. Seven sweetie, seven sugar, seven honey, seven sweetie. Ọmọ ya zẹgẹ sọ wa de ra vbe do agbalọ mẹ. Ọmọ o, take care o. Agnes, bye bye. Who die? Seven seven. Oyi ogie ẹre mwẹ. Hey, baby, baby. Hello, baby. I ma bi ọwa o. U na te vbe sẹ nọfua, ọ ka wẹ kẹ sẹ nọfua na. I ma wa o. Erriọ emwi dọlegbe da. Ọ de wa. Vbọ sẹ egbe evba nẹ? Mi o mi wa nọ. Mi o mi. Mi o mi. Ẹ ta vbe ku ban, ọ sẹ egbe evba nẹ, wa suẹn sẹ ogba. Mẹ vbe rẹn, ma wa mu kpa, mẹ vbe rẹn, a lele wa. Get out here. Gbẹ wa. Wẹ si. O egbe bu ẹ. Wẹ si. So, ọmọ na, ọmọ na, mẹ ye bikọ bikọ. Agbọn, uwu mẹ ye bikọ bikọ. Agbọn, uwu mẹ ye bikọ bikọ. U ye bikọ bikọ. Mẹ ye bikọ bikọ. U ye bikọ bikọ. Agua bẹ yu awa. Egbe so wi mọ. Ni o gbu ẹ. Wẹ je egbe so wi mọ. Ẹ rọ gbu ẹ zuan zuan. Do ya rhie evba khuẹ tuasun ya balọ ẹre. Awa bẹ yu a. De wẹ, idọlẹ vbe ni je, mẹ te gu ẹdẹ a rhie evbare. Wẹ ne agbọn ya lẹ na, wa wọrria, wa gbọn. Wọ gbe wa, wọ punch ọkpa, punch ọma. Wa rere wu. Agbosu mẹ ye bikọ bikọ. Mẹ gele bẹ ni. Mẹ bẹ. Ọwa. Agbosu mẹ ye bikọ bikọ. Imẹ gele wa kọn kẹdẹ wa dia bi vbe sunu. Imẹ ghi mwẹ wẹn, imẹ ghi mwẹ wẹn, wise up, wise up, Agbọnsu, wise up. I? Seven seven ni best side ne egbe ma vbe gba na. Ọ ya wa dele emwi ya ni fẹ na, provision wa fo. Seven seven ne ọmwa agbọn ne egbe ma vbe gba na. A ma wẹ mẹ ne ga ma, mẹ na viẹ lele, mẹ ne ikhuo viẹ lele. So, seven seven, okhuo ẹre te vbe a dẹ emwi nẹ, a lu igho nẹ, unu nọ ni mẹ. Iye mẹ, ọnii te imẹ te gele wa zua kẹdẹ do a do, uwu baby mẹ wa ye. Emu waẹn, emu waẹn, emu waẹn, emu waẹn. Ọ wẹ fo. Te I khin wa so wẹ vbene a sua ba kẹ na kpa. Ya khian yọ, I miẹn owẹ gho. Ya khian dukpọn, I miẹn owẹ gho. Kemwikemwi ne I khian ru te a gha miẹn owẹ gho yọ, rhunmwuda ọ tua mu egbe mu waẹn. Ọ tua mu egbe. Imẹ ghi nọ wẹ gho, ọ ma rẹn ke ne uwẹ tobọ uwẹ a ye ekhọe obọ ruẹ ya rrie igho mẹ. Eh? Best side ne zuọ zuọ. Ọ ye te iran miẹn girlfriend ọghẹe ghe, a ma wẹ mẹ tu mẹ. What's that? What's that? Ọ wa sọ, ọ wa set. Yoghama. Ni gha sọ ye otọ vbe sọ ghẹ, mu wa na, ne u ya dele emwi yọ, mẹ le wa vbe na na, u ma do de emwi rhọkpa. Ẹmwata. Brother, wẹ sẹ, wẹ sẹ, brother. Ọnise. Osanobua yi wẹ obọ. Isẹ o. Ẹkpo ne u kere igho ni rre, ẹ ghi di ovbe ni Jesu. Isẹ, emwi ọkpa ne Osanobua gu vbe rhunmwuda na na, brother, ne u tie mwẹ, ne I tie mwẹ, brother. Na hia gha tie wẹ. Wẹ ni mwẹ na. Sazuwa. Ẹhẹn. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, ẹhẹn. Ya, wẹ. Unu ba ya gha rrie owa ya sẹ, wa i vbe ya dẹlẹ ọ, fo igho ni vbe do rriọ vbe ye otọ. Ẹmwata. Wẹ sẹ kakabọ. Atọ. Wẹ sẹ. Sazu, Sazu. Gbagba mwa. Ọ vbe gho. Wa o. Yo. Ọmọ na ya do sẹ owa. Ya do kpa. Sazu, Sazu. Ayo. Come, brother. Ebe wa mi ya ye. Good job. Hey, Rama. Hey, ye, mi gba wẹ die. Mi ya ye. Ọma na. Kpa, kpa o. I tell me wẹ ma sẹ mwẹ na nẹ, so, ọ na khama wẹ de ne a miẹn wẹ. Ọ mwẹ so ni a tama yin, o ni kabọ kabọ tuẹ wẹ. Abi ẹre ota. Tabẹ mwẹ. U tuẹ sẹ o. Yorama. Yorama. Oye. Ugba wẹ die. Uwẹ yo go mi lala wo. Ọmọ wa ye vbe khẹ na. I wa tuẹ ọse mwẹ kẹkan, ọmọ ghe wa gbe wẹ dẹ. Erriọ ya mu ọse mwẹ fi ẹmwẹ vbe na. Na miẹn wẹ, ọ vbe ne ra ye. Ẹo. Ọmọ ẹ nọ ba. Sasu, sasu. Bo se gbe nọ ye na, bo sasu, sasu. Mẹ ghi khuo ghẹ, uhunmwu mi la iran khia ye obọ wu iran egbe. Iya. Uwẹ wa vbe tuẹ ọse mwẹ kẹkan, ọvbokhan ne ọ mu mwẹ fẹrẹ. Ọ ma na rere sẹ owa, wẹ vbe ne ra ye a. Erha soja nọ baba nọ. Iya. Erha uhunmwu dẹ erha, erha ẹmwẹ ọse mwẹ nọ uhunmwu dan. Oko na ka nọ a. Erha ẹmwẹ ni erha khuẹ, the devil. Kai. No permanent friend, erha khuẹ ni, the devil. Kai. Erha na wa ria wa, na wa ria wa. Erha wa. Hẹ, vbe imẹ iwẹ na? Ghe, ọ ma na rere sẹ owa, okuo nọkhua khian nọ, wa mu efian emwi khama erha wẹ, wẹ nọ. Iya. Ọ do ba nọ wẹ hẹ kua owa nẹ. Ha. Ye wẹ na. Ẹ rrie owa, I mu ẹyan wa. I ba mwẹ rrie owa dẹdẹ ave. I de ni wa bu ẹre ya odẹ wẹ. Kevbe ni rhirhi wẹ ne u ya si obẹ ugogi ke ne ọ ya sẹ owa, ne ọ la ghe ne u da nẹ, ne ọ ya bọ wẹ. Iya. Sasuwa. Wa ye emwi okhuo. Wẹ na vbe gun ọmwa ẹre? Ọmọ, Jore, wa do wa mwẹ vbe owa. Wa ye emwi okhuo. Sasuwa. Ulọ balige ne I ya dee na. Ọse mwẹ khama wẹ ma rere sẹ wẹ ẹmwẹ ne I gha lele. Gu wa tuẹ ọse mwẹ kẹkan, ọ na wa mu wẹ ọhọ ẹdẹ, a bu ẹre vbene erha ye ẹre na. Ọ ya vbe ya bu wẹ a dee na mu la wo unu ẹgue. Ọse wẹ ma rere te emwi ne ọ ta, ẹdẹ mu nẹ, erha mwẹ gha khẹ mwẹ nẹ vbe owa, iran gbe mwẹ avbe na. Mẹ wa rẹn ne ọ ma rẹn erha mwẹ vbe na ọkọ ọkpa. Emwi ne ọ rre evba wẹ, oya ke oya ne erha ya nuẹn. Ne I wa lele ua rre wa ne I ya diguẹ mwẹ, dọ va mwẹ unu, va mwẹ uhunmwu. Ọ zẹ na wa rhulẹ a dee na, ne I lele ua rrie owa. Ewo, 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 ọni ma unnecessary, la wẹ lele mwẹ a rrie owa. Ọ wa lele mwẹ sẹ owa, ba erha mwẹ na miẹn mwẹ mu okpia, ọ wa gbe mwẹ uan. A la ọ, wẹ na lele mwẹ a rrie owa rọ na, nene mwẹ, ọ do multiply, ọ do surplus. La wẹ lele mwẹ, de zẹgiẹ a rrie owa. Ọmọ ẹko wẹ na họn gbe egbe uyinmwẹ ne ọ so bunu wa yin vbe odẹ mwẹ na. Egbe ne ọ sẹsẹ rẹ wẹ egbe tra do vbe. Tuẹ ọmwa kẹkan ne ọ wa da ye, do gbe ohọ ẹdẹ obọ wẹ. Ya. Inu ẹghẹ mẹ ya tuẹ, ma si fuẹn, ifuẹn ene ma wẹ ya guan. De ne ma si fuẹn ene, ifuẹn ene ma wẹ. Imẹ miẹn ọẹn na khama wẹ, ọmọ khama talọ khian wẹ, uyi talọ wẹ gbe wẹ. Wẹ vbe rhie yi, ye khama wẹ, ihan rre wa, ihan rre wa. Ọ gu ta lele ma. De nu wa tama nu, ne, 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 ne. Oghọ ta, oghọ ta. Inu ẹghẹ ma wẹ ya guan, wẹ na do yin egbe guan na. Wọ ọmọ oghe ne ọ rhunmwuda yo, gha ma to ghe. Ọkpẹn ma wẹ rre ẹvbo na ne ọ ke do vbe ma. Ke egbe uyinmwẹ ne ọ so bunu wa degbe dama ẹtẹti ne u mu efi na, wa degbe try, because u miẹn mwẹ na, imẹ ghi zọ ẹvbo ne ya diguẹ emwi erha ẹvbo wa wẹ, ne gui wẹ, mọ si ẹfi nọ yi. Wa ya emwi erha? Ẹhẹn. Ọ ma, u mwẹ winna vbe eso, a khian. Wẹ ne ọ mwẹ winna, ẹ, u na do khuo yi, tutu lele wa sobọ ẹkan, u na no, wa mu wẹ de, ya gu khuo guan. Iya, wẹ yan yan ba na. Bọdi na yan yan, ya mu wẹ mu fiẹ, wẹ mu hẹ a diguẹ. Ọ ma, ọ ma, ewa la rọ, ẹdọ be, I na miẹn okhuo mudia, ọ wo vbene ya tua. Ayiwa, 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 ya miẹn okhuo mudia, eko biẹ egbe ne uwa. Rhunmwuda de, du ma vbene ya tuẹ, bia do vbe ko wa ye. Do tuẹ wẹ ne u ya tala, ẹmwẹ ne u tala deba wẹ. Mẹ ka mu ẹwẹ ghe nua, nu ẹwẹ. Nua ghẹ do, wa ne mẹ na mu kpo ya, mu fi ba mi ya mu fi kpo. Ẹhẹn, a da kere, a bi vbe kene. Wa miẹn, wa miẹn. Wa vbe ba agbọn na rre nọ. Wa miẹn. Wa miẹn, nọ ma sẹ. Ẹsẹ yọ, ẹsẹ yọ vbe ghe. Eh? Ẹsẹ yọ, ẹsẹ yọ vbe ghe. Ọ ye emwi na ya tala odẹ si ghe Yoghama. Ya ghe ọnii na sọ ni so wẹ, mẹ vbe rhie ye na wẹ nọ si, nọ sẹ vbe lele iran tala odẹ. Ẹ o, Sazowa. Ofugbọn ma mu bobo. Ẹsẹ osu ọ mila. Ọsi, ọsi, a ma mu ya dana keke. Ne ọ mila wẹ na mu yi. A mu ya dọvbe. Eso vbe ghi, eso nọ yan ghi gbe miẹn, ọsi. Rhunmwuda wẹ ne iwan asọn nọ ya rrie nene obobo. Iye nọ do yan yan oji na. Yọ vbe ni do tuẹ nene okhuo, iye ọgho mwẹ khian. Yọ vbe ni do tuẹ, I tuẹ nian ya khian vbe yọ mwẹ orhu. Mọ vbe ye, wẹ ne u do tuẹ. Emwi da mẹ rua. Tuẹ ọmwa ne u gie gba rre wa. Ọ na kẹ ne u na da yi. Ọ ma, ọ ma kẹdẹ ne na ba wo wẹ ni a wo wo mwẹ la wo wo. Gbe vbe, wọ. Ne uwẹ na ghi talọ na, Osazuwa. Ẹ nọ họn sẹ zẹ uwa. Rhunmwuda, ọmwa ne ọ rẹn wẹ egbe ke rri irẹn, uwa wa ne egbe ka rri irẹn khin, ẹ kpẹ vbe ore. Ah, tẹ bọ nira. Ne wa ya bu ẹzọ yọ nọ. U tama wẹ ne de okhokho wa vbe yi. Ọ na gbera. Ma miẹn unu taba, eni họn, e ya gbe ihunmwu unu Osasowa. Wa rrie oya. Dọ de nọ. Emwi kherhe, kpa mwa, emwi kherhe, kpa mwa. Ẹhẹn, te ba, te ba. Wa yan wa. Ma fi odi ne ba, wọn kọ ka. Ọsẹ wẹ nọ. Kpa ye wa mẹ rre. Ọkpa, ọkpa, ọkpa. Yes. Ọmọ sẹ gbe okhuo nene. Uru ẹwẹn. Abẹbẹbẹbẹbẹbẹ. Ni na do wu wa nọ. Ba, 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 do. Na do wu wa nọ. Na do wu wa nọ. Ẹsẹ yọ, ẹsẹ yọ. De, tell her, ma, wa. Uru ẹwẹn. De, mu vbe fe, vbe do khama wẹ ni, na do wu ma nọ. Ẹyin lẹ guda wẹ na fe. De, ọ ma nọ kẹ ye ke dan khuẹ. Yọ, ọ fe odọ yọ, no, wu, ọ wu. Ọ fe, ọ wu, ọ ma fe, ọ vbe wu. If you like, you fe for your own, you fe. Baba, ide o, ya miẹn ọsẹ mwẹ, eni ye. Lare, lare. Yọra ma. Baba. Ọ na miẹn ekpo bi bata nẹ, ọ gu wẹ nẹ. Baba, mẹ ọdọ ẹre nian, mẹ ọ ye igho obọ mwẹ dọ. Yọra ma tu dẹ. Wa na miẹn igho yọra ma. Rhunmwuda mẹ rẹn wẹ ọmwa sẹ na nian, sẹ na mẹ, mẹ i rhie ikọbọ wẹn. A ma wẹ igho na ya dẹ ekpo bi bata. Baba, ọmọ mwẹ mẹ hia. Ẹ o. Ebigẹ mẹ i vbe hin. Ẹhẹn, e te de emwi ne I want nian, mẹ ọdọ ẹre. Okay. Kalẹ mwẹ rrọọ. Sokpan ọkpa nọ, vbene u khian bigẹ nẹ na nian, u wu rhie egbe nẹ, ẹ gu mwẹ miẹn ghẹghẹ ne ovbi ẹghẹghẹ o. Ghẹ gu mwẹ miẹn ghẹghẹ ne ovbi ẹghẹghẹ. Ẹghẹghẹ ne ovbi ẹghẹghẹ, ẹrọ nọ na. Mama. Mama, papa, ya rre ba o. Yọra ma. Ọmọ o. Baby, baby. Umusua. Baby, wa like shey ni wẹ na. Ko. Hẹ, ne uwẹ na wa rrarri mẹ egbe na, do khian ma. O khian ma o, o, everywhere clear, everywhere clear. Baby o. Ko. Wẹ ghẹ do yo ni savali ma ga, u ya miẹn yi. Irẹn ja. Then ọ na vbe sọ wẹ mẹ tota bench, plastic chair mẹ lo. Baby, baby. Wa sunu. Baby o. I te wa need a small thing. Ẹhẹn, u gha need a small thing, wẹ ma bẹghe small thing vbe odẹ vbe uwẹ dia. Oh, there is small thing why I follow up. Why you can make a small thing? Why a small thing? Yes, you know, come. Tell me, oh, you can't what I see. Do khin igho, u khian rre, wa khian werriegbe. Rhunmwuda vbene uwa miẹn mwẹ na, 1 naira, nine, ẹ gu mwẹ. Wẹ ma bẹghe ki mẹ wẹ tọ dere otọ, dere otọ, dere otọ. Eh? I ghẹ ki gualọ na, igho ni a rhie ba ẹghẹ ki, ẹ i gualọ na, I ma miẹn, u do a nọ mwẹ igho ma. Ya dere otọ, dere otọ, dere otọ. Ọni wẹ ne uwẹ rhie igho mẹ? Eh? Why are we boyfriends? Why are we girlfriends? Eh? De nọ my friend egbe ba. Gbe wa wọ mwẹ, obọ na sa mẹ ko obọ na, obọ na sa mẹ ko obọ na, egbe ya wan. La ọni sẹ nu ẹ do ye ebo valọ mwẹ rere wa. Na friends for, friends for. Ọ ma, na boyfriend mwẹ nọ o. Ne I na wẹ mwẹ wẹ, ọ si ẹre khian na rhie igho na nuẹn. Ẹ dọlegbe rre do nọ mwẹ igho. Uwẹ sẹ, a rhie ba ẹre. Deghẹ uwẹ na vbe girlfriend mẹ, mẹ vbe rhie igho obọ ọmwa vberriọ ni. Mẹ o, wẹ nọ ma ni guess ni na wẹ, me I dash you money, me I dash you money, wẹ no, no, my girlfriend go give me. Miẹn ọmwa vbe igho. I ghẹ ki mwẹ na, I bẹghe vbene e ya yi ẹre na. I ghẹ ki mwẹ ku mwẹ. Ọ, a khian ghan, a khian ghan, a khian ghan. Mẹ i khian emwi rhọkpa sẹ. A khian ghan, ọ vbe a rrie, ọ ma pay wẹ sẹ. A khian ghan, a khian ghan. Wẹ sẹ. 2000 na. A i ka yọ na suẹn. De emwi na suẹn? Ẹ i nọ mwẹ igho, ne a ya rhie igho mẹ ne iran rhie ba ẹghẹ ki, wa do a nọ mwẹ igho. Baby, mami, wẹ vbene emwi ya yi ẹre. Iran ghe na ya follow up, ma sa. U vbe rhie bread. Igho ya dọ ẹ. Ẹ wọ ni na, mẹ love wẹ na. Mami, gbe ma sa. Ọna wa kpa rhie ne ovbi a die rhie ne wa ya. Baba, dọmọ. Baba, la. Iyobọ gbe kọ, emwikemwi ne uwẹ rhirhi ru, ne u lahọ, emwi ne uwẹ wa ru ẹre, u mwẹ ẹre rhunmwuda, mẹ ọ si ẹre ne ọ ma na rre rrie owa, ẹ i wa ghẹ vbene ọ ya viẹ ẹvbo vbe odọ ban, ẹna ne I lele a dee ne I do diguẹ emwi mwẹ. La wo wo, baba. Bo wa ba. Abọ mu. Ọ ya vbe sakan vberriọ. Wẹ, kpaegbe, gọ mwẹ, kpaegbe, gọ, agbọmọ di ni gbe, kpaegbe. Wẹ sẹ, baba. Uni vbe si ne u yin na vbe mwẹ. Osanobua ne ọ fian gbe. Isẹ o. Ọmọ khin mẹ. Wẹ sẹ. Ẹ, a ru wẹ mẹ ghi. Wọn na nian. Wẹ sẹ. Dodo na wẹ sẹ. I na wẹ ne I rhie wẹ zẹ vbe ọmọ, ọmọ ni wẹ nuẹn. A ni rhie ma ne uwa rhie obọ yan mu. Bẹ Vbene ẹdẹ sẹ na, imẹ rhie evbare ota. Baba, nene evbare hia do le na. Evbare do le na. Enu wẹ na imẹ rhie evbare asọn. Ta wa bọ mu gere evba. Gbegbe igba vbe agbọn. Uhoho wa ma sọn. Baba, dọmọ, wẹ sẹ. A wẹ vbe ovbi mwẹ, vbene uwa ya yin ban, ko wa fo mwẹ, ọ mẹ si ukhu. Wẹ sẹ. I te ta ni. Gbẹgbẹ ne ọ rre emwi ọsẹ ne ọ rre agbọn. Ẹmwẹ ne ọ ma ru dẹ dọkpa suẹn. Ọ ma ru ẹmwẹ ne ọ ma ru dẹ, ọ vbe miẹn ẹmwẹ ne ọ ma miẹn dẹ. Ẹ mọ ẹkhin. Dọmọ. Kọ yọ vbe mwẹ. Kọ. Ọ wẹ mwẹ gheghe ti da gho yi. A gha gu ẹzọ rọnmwẹ ta ni dan ẹmwẹ obọ. Ne I wa rẹn kene rrie. Deghẹ I ma vbe rẹn kene ke dee, ọ khẹke ne I rẹn kene rrie. Ovbi mwẹ na, vbe ọ khian ọre? Ẹ o, baba wẹ, ọghọ ni vbọ, I wa rhie ẹzẹ vbe ọtẹn mwẹ. Zẹ vbene u ya koko ẹre, I ghi biẹ kiko ya ni rre na, uyinmwẹ wa vbe de yọ. Ẹ na wẹ ọ khẹke ne I si ẹse egbe ne I ya wẹ, ne I rhie ẹzẹ vbe ọtẹn mwẹ ne kherhe. Ẹ wa nọ baba, ẹmwẹ ọ vbe rrọọ. Ẹ wọ zọ sẹ. Ẹho. Vbene uwa hia nẹ sẹ, vbene u emwi ya fẹfẹfẹ nẹ sẹ, vbene ọ vbe ya gu mwẹ guan, ẹ wọ zọ sẹ. Ẹho. Dọmọ, wa tọ kpẹ. Ọmọ o, wẹ, a gua nọ, godẹ ya la, a nọ ta. A na do dẹ, mọ wi yẹ do mwẹ, kọ, ko yo o. Avbe ibiẹka ma rre, wa mu okhuo wa zẹ lele uzọ ọse. Ọmọ, ọ gha kẹkẹ ne ọ na wia nẹ, a gha họn. Iye gualọ igho sẹ mẹ, ọ mẹ ne ọ zẹgẹ ya na zẹ. I gualọ igho rhie nu. Ọ mẹ ne ọ zẹgẹ ya ru. Wa zẹgẹ ru. Iye rhie igho mẹ. Ibe. Ibe. Wẹ mwẹ nia o. Ibe, iye ọdọ wọn kpọda. Iye wẹ mwẹ yan sa. Iye osa iye. Ẹ o, iye. Igho kherhe wa nọ wẹ na nia, owu mwẹ. Wa na rọ. Ọvbẹgho, abeg, the 1000 naira ya ko area rre. Mu igho mẹ da. I wan borrow. I borrow. Ẹ gu ẹ. Iye, ọvbẹgho, rhie ma wọ sẹ dan, ẹ wa khin. Ẹ o, de ya mobọ nene igho ya ru na. Eh? Wa ya ru. Ọvbẹgho, wẹ ne mota. A te fo na vbe muẹn nẹ. Ọvbẹgho. Iye mwẹ, ọvbẹgho, ọ sẹ dan wa. Iye, wẹ ma ne mẹ igho ya ru igho mẹ. A wa, ẹmwẹ gha guan ka na. Wẹ mẹ rhie ye owa wọtọ na mẹ mẹ na. Ẹ wa ka mu rhie mwẹ owa na, ni rhie igho nẹ, ni wẹ ti pay house rent nuẹn. 1000 hia pay house rent. So, wa va, wa mwẹ igho na. Ma mwẹ igho. No wahala. Ẹ o, Sazuwa. Ne uwẹ kha, emwi kherhe, anu ye wa. Lare, ọghọ ọmwa ba dia vbe rua. Iye, ya rhie nẹ ne ọ re tie ọghe a khian, ne wẹ, ma zẹ ghi rẹn mama. One five ọ gbe. Iye gun ẹrriọ na nẹ, ne ọ fun ẹ, ọ fun ẹ. Mẹ a rhie 1K ne uwẹ, mẹ vbe de 500 yi, rhunmwuda reserve ọ da America yi. Wẹ mẹ, mẹ ọka o. Mẹ a kọ ami wẹ gie. Wẹ yọ ni ya rrọọ, mẹ dọ na yi reserve ọ da America yi. Osazuwa. 1000 wa do miẹn na. Wẹ mẹ miẹn ya, u miẹn rre ria. Ẹ wẹ na kura wẹ bọrọ, ya wẹ ha ye sọ bọ gari. Wẹ tama, ọmọ na miẹn agbọn igho na o. Ọmọ na bẹ miẹn ọkpọ na igho na o. Wa mẹ gua na. Ye wẹ, igho wẹ nua, ma miẹn, wẹ a vbe a rre wa mẹ a sa. Wa sa, wa sa. Mẹ vbe a mẹ gbe later. Wa ya sa ẹ. Seven. Seven, seven. Ẹ o, guy, gbe. Uwẹ biebi mẹ te wa ye. You are a nice person, eh? Mẹ ma ka họn mu wẹ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ kẹ na kpa, seven seven. There is me he got wẹ. Seven seven call to glory. Ẹ he got wẹ. Rhunmwuda, e glory vun wẹ gbe. Seven seven call to glory. Imẹ call wẹ to glory. Eh, na. Na so, you know. Na me na, na me dey run now. Yes, sir. You know. Hey, rest in peace. Yo! Mẹ nọ. Mẹ nọ. Ewu, iyobọ ne uwẹ rhie ne mẹ, mẹ ke una wẹ, una wẹ iyobọ na mẹ. Vbene mẹ khian san wẹ sẹ, ọ yẹn lẹlẹlẹ. Eh? Uwẹ biebi mẹ ke wa ye. Uwẹ ya hin na wẹ ta na, na ma fo na, you don't understand. You don't understand. Uwẹ biebi mẹ te wa ye. Uwẹ cage. Ye, u na wẹ girlfriend ọmwa ne ọ keke na miẹn igho ni. Mẹ wa sẹ ke girlfriend ye na wẹ ne ọ gbalẹ igho rre mẹ. A na wa suẹn ku igho mẹ. Ọre igho nuẹn nẹ? Ọ suẹn ji igho mẹ, mẹ wa gu wẹ guan ni igho gu mẹ mwa. Mo gha wọn ne ọ gbe pa clock ni a. Hey! Ah, ah. Iye mwẹ. Imẹ mu wẹ ke yi ni rre na. Na so. Na mẹ. Oh, mẹ wise man. Eh, na so na. Ah! How dey follow mu dey talk? Ayọ tire. Ah, ah. Vbene oji na wẹ a la store, ọ i do mọ uhunmwu rre a lẹ. Na so. Ẹni do uhunmwu a lẹ. Mẹ ma kan rẹn, mẹ wẹ nẹ ke ghe ya de nẹ ya de, mẹ. Ya de, ya de. You know, dey. Ofo na de. Iye, ya wa sẹ wa bẹ wẹ. Wa le 2000 rre mẹ. Ọ wa rre mẹ. Eh? Ya rhie Indomie o, ọ wẹ ya viọ vba. Na so na. Ego. Emẹ rhie da vbe biẹ o, ẹ biẹ nọ rre dẹdẹ, ha imẹ wa gbe lọ ni kpo, kpo, kpo. Vbene mẹ i wọn biẹ sẹ, ọ mẹ ke mẹ ghe biẹ, ọ tobọ ẹre kie. Hey! Udu a tie mwẹ, ọkpa wọn. Ẹ o, ida is one na, ida is one na. Ẹhẹn. Me chop go, chop go, chop go. Na to, na to. 77. Ẹ o. Lare o, 77. Uwẹ a ya get the experience here. Emwi ne u ta na, oh God. A miẹn unu ye mwẹ rre. Oh, a mu fua, mu fua, my late friend. 25 years ago, obọ ọkpa ta mu fua. Mẹ ke, as in, 25 years ago. Ẹghẹ na rre boy. 25 years ago, vbe ẹghẹ ya rre boy. A mu fua wa te boy na. Different, different girl dey carry o. Ẹ na mu vbe rre, ẹ na mu rre akhuẹ. Na this thing so wa le na. Ẹ mẹ ya le nẹ na. 25 years ago, rre boy. Na ina. Ẹ ya wo he o. Mẹ dọ, ọ wa. Ẹ, ọma, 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 ọma. 77. I don dey enjoy now. All you wa pin me ya mẹ. Continue. Wẹ, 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 wẹ. 77. Ẹ wẹ, wẹ na ye, ye. Ẹ wẹ, wẹ na, ẹ wẹ, wẹ lọkpa. Anyway, you wa, wẹ, wẹ, na so. Na so na. Na the bread of Pali. Eh, wẹ si. Na wa so. Igho wọ sa o. Ẹ, ọfun jẹ. Agbọn sila wo wo. Uwẹ mu gie 77 vbe owa. Khama ẹre wẹ ukpọn mu nuẹn mu rre. Ya wẹ ne I tobọ mwẹ mu gie, sokpan ọkpa nọ, erha mwẹ a gha khian mwẹ nuẹn vbe owa. Ẹ ti gie mwẹ uhunmwu na. Ẹ, u ma gie mwẹ uhunmwu na. U ma vbe titi brother Agbọn, Agbọn. O ma. Wẹ miẹn, ẹ, wa vbe brother Agbọn si ba. Wa vbe 77 na wa. Ọsẹ vbe nọ nia, ẹ ma na gba ọghe, nọ na khian gba ọghe. Ẹ wa de na ye. Ẹ, gu vbe mu nẹ. Wẹ sẹ. Bye bye yo. Mọ 77 wa vbe ye vbe na. 77 wa vbe na ya wa. Ẹ o. Baby. Gege na na wa miẹn igho nọ. Eh, wa miẹn igho ni ha. Eh, okpia ni wa wẹ. Okpia ne obọ ma gbe. Ẹ ọ rhie igho ye otọ vbe emwa na ni ya viọ emwi nẹ. Ẹdẹdẹgbe ọ ya rhie igho ye otọ vbe emwa na. Ọ khian rhie igho. Ẹhẹn, okpia ne obọ ma gbe, ọ zẹ igho nẹ. Ẹ, okpia ne obọ gbe, ehẹn vbe de emwi viọ gie na. Okpia ne obọ gbe, ehẹn de emwi viọ gie na. Dugua guan, wẹ wẹ re. U wa ta ẹfo nian, I gha khian ẹki mwẹ nẹ, I do mu igho ni ya khian, I mu bu ẹvbo owa. Oh, wa ya rẹn. I ghe te emwi wẹ kpọlọ. Awọ wẹ a vbe dẹ yi ni. Obọ de do bọ ma ye gu wẹ guan. Emwi danmwẹ, emwi danmwẹ na, ọ wa dijuẹ, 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 dijuẹ. Ne ọ ma na yan uba, wa vbe continue. Yeah. Talk business, why? Eni ya si ẹre ne obọ ma na gbe mwẹ na. Mẹ bi ti, wa miẹn odu, ya ye nana stingy ni. Wa miẹn dọ sọ wọ bọ. Ya ya stingy ni. Iyo gha ma, iyo gha ma. Uwu ni mẹ mẹ a. Hey, kasala wan burst na. Kasala wan burst. Iyo gha ma, give me my money. Uwu ni mẹ mẹ. Iyo gha ma. You say you no go give me my money. Uwu ni mẹ mẹ a. Uwu ni mẹ mẹ a. Iyo gha ma, give me my money. Give me, give it to it. Ya sa, I go pay, no dey go jail. Ya pay. Osẹ ẹgbọnmwa, Italẹmwẹ, ọ si, la wowo, ya sa. Eh? Owa Italẹmwẹ, ọ si, Italẹmwẹ ni, ọ la wẹ gbe na. Italẹmwẹ ni, e go enter your body today. Italẹmwẹ ni la wẹ gbe. Ije, ije do yan mwẹ skirt, la wowo, ya sa nian, ya sa. La ọmọ ọkpa yẹrẹ ne ọ wo sa. Skirt wẹ na, ọ ma yan gha ma sẹ. Ọ yan gha ma sẹ nian. Igho mẹ, te u khian rhie igho mẹ mẹ vbe na. Vbene ọ ma na rhie igho mẹ mẹ, ẹ na, a khian gbọmọ zẹ khian. Miẹn emwi ne ọ rrọọ ẹkpẹ o. Na dẹghe emwi ne ọ rrọọ ẹkpurhu. Tula sẹ yọ mwẹ face, ya sa la o. La wo. La wo. Igho mẹ, iyo gha ma, iyo gha ma. If you don't give it to it now, vbene ọ ma na rhie igho mẹ mẹ, vbene ọ ma na rhie igho mẹ mẹ, I khian gie boys nẹ. Ne iran valọ wẹ ọghe na. Ne iran rape wẹ. Eni ye, eni ye la wo mẹ, ẹsẹ vberriọ, eni ya la. Oh, Sẹzuwa! Sẹzuwa, bu vberriọ. Ya wo ya rhie enu la, la. Yọ, yọ, mẹ ghẹ dẹ. Gba mwẹ igho. Yo, gha mẹ, I rre emwa, I rre emwa, I rre emwa. Yẹn wẹ, yẹn wẹ, yẹn wẹ, yẹn wẹ. Ah. Iye, ẹkpo Osanobua ibi na. Iye. Iye, iye na wa kan o. Iye, ka na wa vẹ kekekeke, vbe na ke mami water. Ọ ke ma fọ fi obọ lu vbe na wa nọ kpẹ vbe ẹzẹ. Ah! Ẹ o, igho ne ọ ya wa rhie gie, a kebe ẹdẹ mu ẹtin, ẹdẹ ma mu ne irẹn mwẹ ẹtin. Ya sa. Ah, eniye, vbe ọ mobọ si egbe ne ọ ye vbe na rre? Eh? Rhunmwuda wẹ eyo gha ma wa mwẹ wẹ vbe kherhe. Ẹ, ọ na sẹ ovbi owẹ, wa khama boys wẹ, a rẹn wẹ vbene u ye vbe na. Uwu khama ne ya mu ya gha ba mwẹ agege rọ. Ini igho mobọ wẹ, khama mwẹ ne I gha sa. Wẹ a wẹ ni rhọkpa rhunmwuda wẹ, vbene u miẹn ọẹn ni, egbe ọkhan kherhe ẹ i ke koko a dee. Eniye ni igho mwẹ wẹ. Ghẹ ne I khama wẹ, wẹ a mwẹ four eyes, mẹ mwẹ 10 eyes, mẹ mwẹ 10,000 eyes. Wọ ni ta na, ẹ o, u do nọ ọmwa ta, bẹtẹ u do lele mwẹ gbinna, ne u na wa vana vana na khian fi obọ ye ọmwa o. Kẹmẹ mwẹ nu, mu ye kẹmẹ mwẹ. Ọmwa wẹ sa, wẹ a ha sẹ nene Osa. Ẹ o, vbe uwẹ, a o ma yan wẹ a? Your brain not correct. Abi you smoke Morocco? Tama ni igho nọ mwẹ wẹ, ne a ke miẹn wẹ, wa vbe gba khian dan, wa mwẹ, wa mu vbe rẹ yagha. Iyo gha ma mwẹ igho. Ẹ mwẹ mwẹ igho. Ẹ mwẹ mwẹ igho. Ẹ. Vbe ọ je, ẹtin ma i fuẹ na. Guọghọ emwa ne uwa ma, guọghọ plan ne u mu rre. Ẹ mwẹ mwẹ igho. Ẹ mwẹ mwẹ igho. Ẹ nọ wẹ, avbe eghian ya mu gba ruẹ na do ya operate with. Ugba ruẹ yan mu. Enemy dey use your four face. Na your face. You know, your head no good. Enemy dey use am. Na dey use your face. Na enemy dey use your face. Your head too soft, na enemy fit dey use am. Your head too soft, na enemy still dey use your own. Okay. Ya we prayer, na enemy dey forehead wẹ. Go use, you go, you do prayer. Aye wa khu yo ba ya. La wo, ẹgui. That means, uwe. Ya gualọ otọ nọ, ẹgui, oh. Ike wa ghe wẹ na. Oya, ku mi ade ye ke wẹ. I be your bodyguard. Oje. Ẹgui. Move! The craze. I be your boy, what you tell me? No dey fear face. Oje. Where you are, Maruwa? Epa la wa lu ti yo gha ma ladian mẹ. Wẹ ru wa ọ ladian sin. Iyo gha ma ladian sin. Vbene isẹ na eri isẹ epa Ozigbo la wo wo. Ighe pad kẹkan, ini igho ghi nọ ighe pad ne owẹ ma mẹ ti igho dẹ na, ma do dẹ kuẹn. Epa la wo wo. La wa nu ighe pad mẹ, ighe pad do si. Ọ ghẹ zọ enu a. Ọmọ, vbene u ta na nẹ, I ma ka họn. Wẹ wa ghe ọghe uwẹ dẹ emwi kuẹn. Ọ gha rre, wẹ gha nọ ẹn. A deghẹ ima vbe ọre na ghi guan nẹ, I ya khama ẹn ne ọ rhie guẹ la wowo vbe lahọ. Epa, wẹ kue danmwẹ egbe uwẹ. Ẹmwẹ wẹ ta ladian vbe unu na, ọnii rhie ma wẹ ọmọ ohẹn khin o. Ọnii rhie ma wẹ olẹmwẹ imẹ khin o. Epa la wowo ne I ya la idun na dee. Ọmwa rhọkpa ma rẹn ẹmwẹ ne unu mwẹ. I gua ruẹ mwẹ. Epa lahọ, ighe pad ẹ i do si, la wa ne u rhie mẹ, na lahọ. I rre evba vbe uwa do nene kia. Hẹ ne u do tama mwẹ na ne ọ gha rre nọ ẹn. Hẹ? A zẹ ba ma zẹ sin. Mọ wẹ a, mọ wẹ a. Ini igho ghi nọ na, e pad 300 naira mọ wẹ a, ekhue mu iyẹn. Imẹ jẹ ki a do ẹkun a. Ne uwẹ wẹ do ta igho mwẹ wẹ. Ọma, a gha gbe udian gbe egbe la wowo, ne I ta vbe owiẹ, ẹ i ye vbe ta vbe avan, erriọ ye vbe nọ vbe ota. Ọ gha rre, I gha khama ẹn, lahọ. Epa, ẹgun mwẹ dẹgbe rre o. I ma ni dẹgbe rre epa. Ughe. Abi na bi na te, a te fi obọ ye ọmwa obọ. Obọ ye ọmwa obọ ye ọmwa uwẹ. Wa o, wa wa ma sọn. Wẹ gi ọ gha ma vbe rre nẹ, I gha nọ ẹn. A na miẹn wẹ, ọ wẹ miẹn, ẹ i rhie ọvbehe ne u ya ruẹ na, do a kpe obọ ye ọmwa o. Wa o jo wa kpẹmwẹ dia. Ya si kan sẹ ugbẹn vbe egbe. Vbene ọ wẹ ẹmwẹ mu ẹn ni, a khama wẹ igho ẹmwẹ. Rhunmwuda wẹ, ohan ọkpa i rre agbọn na na gha lu igho na. Dọ vbe ẹmwẹ na gha lu igho ni, ẹ nọ wẹ irẹn kue rhọkpa ni, ẹrọ. Eni ne ukpogiẹ wa ni khuo hia fẹẹrẹ ne ọ rre otọ agbọn na khuọnmwi, igho ọ khẹke ne Osanobua mu ne iran na tie rae. Mẹ, igho hia fẹẹrẹ ne imẹ lo na. Mẹ a bẹghe nene okhuo ne ọ ta wẹ, vbene imẹ lu igho ne irẹn sẹ na, ọ wẹ irẹn kue imẹ re. Lala, wẹ uhunmwu ne ọ gualọ sẹ okhuo ni khin. Ah, mẹ vbe lele o, rhunmwuda mẹ rẹn wẹ, ọ suẹn a biẹ mẹ nẹ, igho hia fẹẹrẹ ne I lele na, ọ ye na peba. Mẹ, Ya zẹ lu igho, lu igho, lu igho, lu igho, lu igho. Rẹn tobọ khian do a digẹ mwẹ wẹ, la wo wo Osazuwa, rhie mwẹ ye owa. I yo gha ma. Ya yi igho rhie ẹre wa vbe ẹvbo na. Ẹ wa wẹ ya sẹ mẹ, iran vbe ẹvbo na wẹ igho gue. Osazuwa, iju ẹvbo. Baba, unu ya vbe ya sẹ dẹ, wẹ unu na ọni do nọ wẹ deghẹ yo gha ma mwẹ wẹ igho, ne u khama mwẹ. Yo gha ma, deghẹ ọ mwẹ mẹ igho. Ẹ o, ẹ mwẹ mẹ igho. Ọvbokhan nọ nọ khian emwi vbe uhunmwu ghẹ mu uwa rẹn. Ọkpa sẹ emwa do khama mwẹ wẹ, ọ mwẹ igho ne ọ ya gu irẹn dẹ vbe a wa tie ighẹ epadi. Ẹ na wẹ ma ne ọ ziẹn egbe, ya gualọ igho ni rhie giẹ. Wẹ miẹn nẹ wẹ ovbi mwẹ mwẹ osa nẹ. Ọ rhe ovbi ẹmwẹ, ọghọ ni vbọ, ya rhie giẹ, ya mẹ ya rhie giẹ. Ọghọ ni wẹ mu uwa ni, ẹvbo hia wa ghẹ mwẹ uyinmwẹ. Mu uwa ni uhunmwu dan. Wẹ vbe rhie ighe padi ne ọ vbe do a si rre ọmọ, iwinna okhuo ọ yan padi. Uhunmwu dan nọ, wa miẹn vbene ọ ya gu mwẹ guan ẹvbo ọvbokhan ni. Uhunmwu dan nọ, uhunmwu dan nọ sẹ ọre erha agbọn kẹ emwi dee. Wa miẹn vbene ọ ya fi ẹghobọ ye ọmwa, ọmwa, ọmwa. Ẹvbo hia wa gba ẹvbo na, uyinmwẹ kẹkẹ gbe. Baba, vbe ọ rhirhi a hiẹ, wẹ ghẹ ghi vbe fianfian ma yọ ghe ne a ya ha ẹghẹ ne a vbe mu uwa ẹre, ya bu ẹre ni rhie ighẹ ni. Osazuwa, dọmọ. Wa rhie giẹ, ewẹ sẹ ovbi mwẹ. Wẹ sẹ ovbi mwẹ. Dọmọ. Wẹ sẹ koyo, iyu Ẹdo. Kọ, wẹ sẹ Osazuwa. Okpia ẹkpẹ. Ne ekpin nọ ra mẹ. Ẹ i kpe mwẹ ye oghọghọ, ẹ i wash mwẹ. A ye te na ta na, ifọn wẹ ma bọ mwẹ. Kai. Imẹ ghe wẹ vbene a i playboy. Ọmwa ne ọ dẹghe pant okhuo, ọ lẹ, ẹ i mẹ ghe wẹ ẹre. Ah, e playboy. Mẹ gua gbe bọọlu. Mẹ gua gbe bọọlu. Iyoko wa ye osa rhie mẹ ma la, la, la kasọ kava. Avbe ibiẹka ikhuo ni rre owa, iran wa te pant lele rri. Ẹdẹ a gbe iran ye tuọmọ etu iran mẹ. Ẹni miẹn iran ni gba tato wẹ lẹ, rhunmwuda imiẹn pant iran ni rri. Ọmọ ẹvbo, uwẹ ma rẹn ne imẹ ta. Mẹ i wi ghe wẹ vbene ọmwa ne ọ dẹghe a rre okhuo, ọ lẹ. Ọghe isa. Ẹ na, mẹ ni kọ fi danger. Mẹ ye vberriọ o. Huh? Iyoghama, uwa o. What are you seeing? What do you see? I see love. I like it. Girl, you come my way. You like it too? Where did it? So, hey, ni khama wẹ. Imẹ vbe gele take uwẹ serious, imẹ ya rhie uwẹ ye owa zẹ vba mwẹ. U la wo, ẹ i ro egbe avbe iro ni, ẹ i ro ẹdẹ mwẹ. Ọmọ ẹvbo, wẹ ya ivbe khian break my heart ẹghẹ a sẹ. Eya, ọta ne ọ vbe ke wẹ a nẹ mẹ nian wẹ, inu canopy ma gbe vbe marriage ma. A dẹ mila ma dẹ o, dẹ erhan mi ma lo, ọ vbe ke wẹ a nọ, ẹ wẹ, miẹn akhara wẹ nẹ, I do lẹ. Vbe a miẹn yi. Koyọ. Sazuwa. Vbọ yuẹ yi? Ọ yuẹ sẹ, wa rrie. U gie mwẹ wa. Eya, ẹ o werriẹ na. Imẹ do rrie. Ẹhẹn, emwi ne I werriẹ tama ruẹ wẹ, wọ miẹn ne ọ rre iran, miẹn ne ọ rre iran. Na your man dey reach here, reach there. I na wẹ, irẹn wẹ ọ vbe sẹ ko ye nẹ wẹ, Iyoghama keghi mwẹ ẹmwẹ uwa ighe pad, I wẹ ne I khama wẹ, I ya ha nẹ o, ne uwa gheghe na. Eo, Iyoghama so mi. Mu Iyoghama mu igho a? I ma rẹn. Ẹhẹn, a ye ne I wẹ a gele nọ ruẹ. Ẹ o, de uma ne uwa vbe Iyoghama gba ye vbene a na wa miẹn wẹ uwa zẹ igho nẹ, which plan una dey, which plan una get? Ne a na miẹn wẹ emwi a wa dẹrẹ egbe, uwa mu ẹwẹ dae. De ne ọ wẹ vbọ? De I ghi zẹ igho ne Iyoghama, ọ kan wẹ a? Ẹ, ukpẹrriọ ta rre. Ọni, iyẹn dan uwa na vbe ẹvbo na na. Wa wa ta ẹmwẹ na chọ, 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 chọ. U vbe rre bọrọ kpọta chọ, chọ, chọ. Ọ sẹ mwẹ kẹkan na ma vbe mwẹ ma ne ma wi. Rhunmwuda wẹ ye mwẹ ta khian vbe ẹvbo na na, uhunmwu a. Mẹ ọgọ ma ọse agbọn ghẹ Iyoghama wẹ vbe khin. Mẹ wẹ orukhọ khin vbọ. Okhuo ne ebu ebu. Sazuwa. Emwi ne ọ yi mẹ ta na ghe ne a gbe ye ẹse, ne a gbe ye ẹse. Emwi ne ọ yi mẹ ta na wẹ igho ne u rhie ne Iyoghama, e 77, ọ ya koko. 77? Ẹhẹn, dobọ rhie igho ne 77 de ne ọ wẹ vbọ. Ọ ya gie wẹ uhunmwu. Ẹ, u hia ma wẹ 77 wẹ, ẹmwẹ obọ vbe wẹ vbe na, u hia rhie evbare nẹ. Oghe gbuẹ vbe agbọn. Okhuo ne ebu ebu. Ọ na wa sẹ wẹ oghe oghe. Liar. Ọ gie ne ẹse wẹ gbuẹ vbe agbọn ekpa ne ebu ebu. A miẹn ada wẹ. A miẹn ada wẹ. I ghe wẹ. Otọ a miẹn nọ nẹ ban. Dey mad. Tell me now, tell your head. Dey mad. Osa Osazuwa. Osazuwa, ma ẹmwẹ ọma ne ima gba ye o. Ma ẹmwẹ. Yo gha ma. Yo gha ma. Uwẹ te tama mwẹ emwi ne imẹ hẹn. I wẹ do ma ne uwa vbe Osazuwa ye. Ma ẹmwẹ ọma ne ima gba ye. Osazuwa, ọ mwẹ ẹsi ẹre nọ. Okpia ne ọ mwẹ ehe tuan ẹre nọ. Levba sẹ evba, ọ si ọmwẹ igho nọ. Mẹ ya ye wẹ ọ si ọmwa na ru emwi ne ọ ru mẹ. Ma vbe ọre ma ẹmwẹ ọma ne ima gba ye, vbe ọ ka mwẹ kan ẹre? Ẹn, wa vbe ẹmwẹ ọma ne uwa gba ye. Uwẹ ọghe ọmọmọ mẹ hin. Eh? You think say I be small pikin? I khọ ọmọmọ vbe wẹ a? Eh? Mẹ ne ọ wa rre emwa na, mẹ wa deghẹ love ẹre ye Osazuwa o. Mẹ ya ne ọ rre uwu egbe ghe, iye I na a ya ghẹ wẹ Osazuwa, ọ wẹ mẹ wẹ, wa ye do a imu ẹre mu ẹre mẹ. Osazuwa wẹ emwi mẹ. Ẹ i mẹ. Osazuwa ma wẹ ẹmwẹ mwẹ. Okpia wẹ ẹmwẹ okhuo, ọ ladian, ọ hama wẹ, I wẹ ẹmwẹ wẹ o. I ho ne ima vbe wẹ gba sirri ọkpa. Ẹ na mu lẹre. Osazuwa ma wẹ ẹmwẹ mwẹ, ọ wẹ ẹmwẹ mwẹ, ọ hama mwẹ. Yo gha ma, I dey see love for Osazuwa ẹ o. I dey see where the love eh put o. Mẹ deghẹ o. Hẹ, ọ ma, vbene u na ta vberriọ nii na, wẹ a wẹ u ya nọ ẹn, wẹ a ijo ya nọ ẹn nẹ, wẹ a hẹn emwi ne imẹ guan kan. Deghẹ ọ nọ ya ya nọ ẹn, ya nọ ẹn, na vbe bu yi. Eba wẹ ta ẹre. Osazuwa. Dọmọ. Osazuwa, wẹ sẹ. Wẹ sẹ vbe avbe iyobọ ne u ru mẹ. Emwi hia ne u dẹlẹ mẹ, igho ne u rhie mẹ, wẹ sẹ kakabọ. Ọ gha ghe ọnii nọ, kẹkẹ mẹ vbe kpọnmwẹ uwẹ, uwẹ wẹ sẹ ne u vbe ya miẹn mwẹ iyobọ. Ẹ ma ya wẹ sẹ na nọ do a kpọnmwẹ. Osanobua ọkpa khian san wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Don't mention, wẹ sẹ, don't mention. Bro Osazuwa, I wẹ ne I nọ wẹ, uwẹ wẹ ẹmwẹ mwẹ ra? Ne u na wa dẹlẹ emwi mẹ, rhunmwuda ẹ kẹ miẹn ọmwa ne ọ ru iyobọ ne ọmwa vberriọ. Ọ ya mwẹ nọ wẹ ne imẹ na rẹn. Yoghama, I wẹ ẹmwẹ wẹ zẹ vbe ọtẹn mwẹ. I ghẹ wẹ uyinmwẹ wẹ vbene erha ya koko wẹ, obokisi ne ọ ma, ẹ o khin. Okhuo ne a miẹn wẹ a ru iyobọ nẹ, Osanobua vbe a san mwa sẹ, ẹ o khin. Ọ gha wẹ ọmwa ne ọ rhie obọ ne uwẹ ghẹ ghe ni. Ẹ o, wẹ kherhe egbe nian na, ẹ gha te gbọ ni ma. Ẹghẹ a sẹ. De ẹmwẹ wẹ ghi ye ẹguae. Ẹguae gia vbe khama irẹn do khama wẹ wẹ, ẹ ye ẹguae. Erriọ a wẹ vbe do. Bro Osazuwa, emwi ne ọ sẹ ne I na nọ wẹ, I ma rẹn unu do gbogbo nẹ rẹ, ẹre a gha rrie ota do ye emwi ya unu do ya kpọnmwẹ okpia vbe. Ọ ya mwẹ nọ wẹ. Ne ẹse wẹ do khin iwẹnrẹn. Ẹ o, ẹse mwẹ te rhie iwẹnrẹn. Ẹrẹ ni ogun ọ gha gbe ọ ke zeke uye. Ẹrẹ te zeke uye, ọmwa na gbọn ọ gha zeke uwẹ ye. Ọnii ne uwẹ ta vbọ ni. Egbe vberriọ ẹ ti sunu. Rhunmwuda wẹ vbene uwẹ ye na, wẹ mẹ wan sẹ nian nọ, a zẹ egbe yọ, a rhe wọdọ. Ọ kha kherhe okhin, vbene agbọn ya ma wẹ hẹ. Ẹhẹn, ẹ wẹ ne erhuẹn nọ, agbọn ma wẹ ne u do a ne erhuẹn ọdọ nọ ma. Wọn? Ke ban kpa, vbene uwa do ya ta na, ọ rhie ma wẹ, vbene I ka ta sẹ vbe te iran koko rua, ya gha ru izọ ne ọ sẹ ọnii. Ya ru izọ ne ọ sẹ ọnii. Ọ ma, bro Osazuwa. Uwẹ a ghọghọ mẹ ye. Ọ ma, do kha vberriọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ kakabọ. Ya do sẹ owa. Bye bye. Yoghama wa mu mwẹ dede. Hey! Erriọ a wẹ ọmwa ghi sẹ vbe ẹvbo na. Okhuo a mu ọmwa dede, wẹ wẹ ọ vbe rrọọ ọnii, ọ wẹ irẹn wẹ mwẹ wẹ. Mẹ ne ọ vbe si ẹkoko, eni vbe si ẹkoko. Hey! Osanobua, ọ khọn mwẹ mu owa erha mwẹ khian ya ru iyobọ ne Yoghama. Ọ khọn mwẹ mu iye mwẹ khian ya ru iyobọ ne Yoghama. Ọ kpa vbe de ne ọ do nọ mwẹ. I gha ru ẹse ne Yoghama egbe mwẹ ru na. Rhunmwuda wẹ ẹdẹ a rrie. Irẹn wẹ, a wẹ vbe hia sẹ vbe ẹvbo na. Hey! Ekene Yoghama, ẹwu na mẹ vbe egbe ke ẹwu a hang ye palọ erha mwẹ zẹ, emwa rre a gie ma, ẹwu ni yọ ẹdẹ ne Yoghama mu ẹvbo, ne ọ mu mwẹ dede, ẹre na. Hai! Ọma, a sẹ. Wa wa de ya. Osazuwa, wẹ vbe rhie emwi, a rhie emwi tantan. Ẹghẹ rrọọ na mu fua. Eya i do a, eni igho ghi nọ na seven. Ọ gha 250. Ọ gha 600. 600 okhuo na mu mwẹ wu. 350. plus 250. Okay, yes, 600 naira. Wa je school. Ọ ma mwẹ, Azọkẹ. Iye, wa rhie ye Osazuwa. Rhie igho mẹ. Ya rhie guẹ, ya rhie guẹ. Wa ọnọ rhie igho gu mẹ. Uwẹ rre do gualọ ẹmwẹ ne unu imẹ ra? Erriọ uye, ẹki ne imẹ do na, u wẹ te imẹ ya mu igho susu ya suẹn ra? Igho obọ mwẹ na, ẹ ya suẹn ẹki na, ne u la wowo fan na bu ukpọn ne u rhie igho mẹ. I zaba gbagba mwẹ, vbene uwa miẹn mwẹ na. Rhie igho mẹ! Ọ wẹ iran wẹ ne irẹn rhie igho gu mwẹ. Ẹne I ya kun rubbish. Ẹyọ, ọ mwẹ rre owa. Ọ mwẹ, ọ ma vbe ye iwinna, ọ vbe ye iwinna rre. Ọ rhie igho mẹ. Ẹmwata ye Osazuwa, ẹmwata wa do mu oghe ba Osazuwa. Gọe, Osazuwa ni mẹ, ọ wa mwẹ igho. Mudia o, vbe a na miẹn uwa ni khu Ẹdo na, ovbi uwa gha rhie igho ne uwa nẹ ne uwa ya de emwi evbare ye owa, wa gha rhie igho ya zighe lapo nẹ, wa i do a gualọ eke ne uwa na de emwi kuẹn, la wowo ye Osazuwa, la wowo. Osazuwa mwẹ iwinna. Wa gbe ye ẹse na, mẹ wa rẹn wẹ Osazuwa rhie igho ne uwẹ. Kugba kẹghẹ Osazuwa ya la emwa na, ọ dẹlẹ emwi vbene a dẹ, ọ vbe dẹlẹ igba khian ghẹ, ọ vbe si igho ne imẹ, ọ si igho mẹ ghe Osazuwa. Ẹ ye Osazuwa ghẹ miẹn okan o. Ii, erriọ uyi a. La wẹ bread mẹ o. Ladian yọ mwẹ story, wa fi eki wa na. Wa gha mwẹ igho mẹ do mu bread. Eni ya kue, kue emwi na. La okhuo na ladian yọ mwẹ story, ne customer miẹn na miẹn emwi dẹ. Ladian, ladian yọ mwẹ story. Ladian. Wẹ ladian, uwẹ ghi kpa. Okhuo na wẹ ladian. Ii, I ma ye igho wẹ suẹn ẹki ni do na. Ẹ igho wẹ ya suẹn, ne u ladian. Ọ ma rẹn ne irẹn rhie igho ladian mẹ, ọ ya ye igho zo susu. Wa rrie. Wa gu nọ vbe kere ogie ọmwa. Eke wa rrie nẹ, wa mwẹ eke ne rrie owiẹ na. Sokpan ọkpa nọ, ke mwẹ igho ni, ọ ni rrie ne ọ sẹ ruẹ ghi gha ma. Vbene wa miẹn wẹ na, Osanobua wẹ sẹ, ya wa rrie mu wẹ. U rhie mẹ ne imẹ rhie gie. Ọ rẹn mu wẹ. Mẹ rhie nẹ. Ah, ọ rẹn mu wẹ, u gie mwẹ wẹ ne I rhie igho gie gha ma. Yeah, what are friends for? Ọ sẹ wẹ nọ. La rhie mẹ. Ne igho ne ọ ma vbe sẹ vbe rhọkpa nọ. Ne obọ gbe. Obọ gbuẹ. Obọ khian gbuẹ rẹ sẹ wẹ gbuẹ. De te ima i miẹn ọghe ẹghẹ na vbo? Ne igho ọmwa ne u khian rre na ne ọ rhie gie. Ọ je. Wa ye ọwẹ na mobọ dia. Evba obọ khian gbe somebody ye forehead, do a mu lele do ya khian. I, ne u da wẹ I vbe rhie igho ne u rhie ne yo gha ma, vbe wẹ kevbe rre. Wa ba bọ kevbe, bọ kevbe rre, vbe wẹ yi na. Anything relationship ne ọ ka sa ne uwẹ wa nọ try is trouble. Ọmwa ne ọ bẹ wẹ na rẹn wẹ, o ghian okhin. Mẹ te lele uwẹ vbe yo gha ma rre ẹvbo na. Wetin I wan take you take do? Then love nọ rua o. Ẹ do wẹ a friend wẹ ne na. Ne a friend wẹ ne na. I gualọ dede, a wa khọn je wẹ ne je gbe nọ je wẹ wu ne miẹn okhuo. Ya dẹghe ọre wẹ dọ yi. Baby, mi ọ wa like ọnọna. E baby wẹ na like ọnọna, owẹ mwẹ baby a. O mẹ baby mwẹ. Yo gha ma. Ah, wẹ kue da mwẹ gbe uwẹ. A wa te fua vbe unu wẹ na. Iyo gha ma e baby uwẹ. Wẹ mẹ wẹ iyo gha ma wẹ ọvbokhan Osazuwa nọ. Wẹ, eya mwẹ ku, eya mwẹ ku, egun mwẹ fẹti mwa. Gọe, Osazuwa gha rẹn ẹmwẹ ne u ta na, emwi ne ọ ru vbe ẹvbo na, ẹ tu ma rẹn. Osazuwa, my friend. Osazuwa, your house help. So, I le mwa, sugba ne vbe ẹdẹ, I do de emwi mwa, wẹ ọ ma khama mwẹ, u dọn. A ya gie mwẹ ọhunwa, la wowo. Vbe emwi ne u ta na, emwi ne ọ rre mwa ya kun aro wa. Ẹhẹn, wa viẹ ya ọkpẹ na ruẹ ke rrọọ, ghọ wa kun ẹn. Wa viẹ ya viọ, ẹ tu ma rẹn mwẹ, eni mwẹ gie gba, wa kun ẹn nẹ, Osa mwẹ fu egbe. Owu uwa ni, u ma na rhie igho mwẹ mẹ, ọ ma na gba, ya mu erhẹn yọ, ẹ tu ma rẹn mwẹ. Viọ ẹre, kun ẹn, wa viọ ẹre, kun ẹn. So owu uwa ya mu erhẹn yọ, kun ẹn, kun ẹn. Dobọ wẹ ma sẹ wẹ ya viọ ẹre, ya mu ẹre ọbaba ghi wẹ ya kun ẹn, ẹ tu a viọ ẹre. Wẹ ni, ni dọnu ya ẹre, na gba ẹre, epo emu. Ye nian wẹ, gie gba kpo ẹ. Ọ ma si ẹ. Ẹhẹn, Arema. Wẹ ye? Wẹ fẹ, one five mẹ baba. Or 2000. Ya lu ẹ. Ya, ọ wẹ mẹ gu wan na. Wọle 2000, one five mẹ ya lu ẹ. Lare o, mẹ wẹ tu lasẹ yọ egbe a. Mẹ wẹ tu lasẹ yọ egbe, na ya kue rubbish. Wẹ. U wa vivi ekhue mwẹ obọ, wa die store mwẹ. U ye obọ kpa ya sua kpa vberriọ, wẹ ne I la wẹ store ni rhie one five nuẹn. For what? Vbene I ya kue rubbish. Ọ ghi nọ wẹ one five. Ude ma nọ wẹ 5000. Ya ghe gẹsi yẹn yẹn ne iran ji igho mẹ. Erriọ na. Ba mi bu wẹ ne u rhie one five mẹ ne I ya gba khuan nẹ. Zẹ vbe usẹ ne ọ ma rua, ọ wa gia nọ wẹ igho nọkhua. Ẹvbo na vbe ye unu kpa mi sika kọ mwẹ. Agbabua. Ghe, ọmọ na rhie igho ni mẹ ba, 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 eh? Igbọrria ye uwa ọre. Ẹmwata. Erriọ ọmọ ya gbe, ọ ni tama wẹ. De ki nọ sẹ wẹ, ne u dan ni ne ọ ma ma ni. Ghe seven seven, ne ọ tie egbe seven seven. De ki nọ do do vbe emwa na nodẹ. De egbe ni wẹ khian vbe do do vbe na, nọ na ro yẹn mwa gbe ota, na ro yẹn, mi a dobọ vbe uwa ẹre. Imẹ kie store rhunmwuda wẹ a, ne I la wẹ store ni rhie. Ha, you look like lion, my story. Ghana mama. Emi te mi a la wẹ gbe baba na. Emi te mi a la wẹ gbe, u ma rhie one five mi baba na. Uwa uwu egbe, mi a vbe tama uwẹ, emwi ne ọ si ẹre, avbe customer mwẹ na tie mwẹ ude dọsọ, da vbe gu ẹre. Ladian, lion, my story. Ọ na khuẹ rubbish. Ude ne uwẹ, u rhie mẹ na. U rhie mẹ. U rhie mẹ. Gua, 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 gua. Ẹvbo wa de o! Ẹvbo wa de o! Gbe mu a, gbe mu a, gbe mu a, vbe Morocco ne kẹkẹ. Gbe mu a, gbe mu a, gbe mu a. Uza. A miẹn emwi ne a miẹn ko. Ẹ o, vbe ọ winna, ọ winna bara yi? Vbe ọ khian, ọ khian rre na vbe ọ khọe? Han? Eni ye, ọ yẹ mwẹ wẹ I wẹ ẹmwẹ mwẹ vbo. I mwẹ feelings nẹ, ya wa miẹn emwi wa tin fua vbe aro mwẹ. Ọ ye ru ẹmwẹ mwẹ vbo, I mwẹ feelings nẹ. Uhunmwu ne imẹ gie uwẹ gie Osazuwa, wẹ ya nọ ẹn nẹ. Osazuwa? Ẹhẹn. I nọ ẹn nẹ nian, u ye ma wẹ ẹmwẹ mwẹ. Ne I ma force ẹre. Ha. Erriọ hae. Emwi ne imẹ wa dẹghe. Wetin me dey see, I dey see am. Eh? Mẹ dẹghe wẹ, aro ne u wẹ gbe mẹ ya ghẹ. I dẹghe wẹ Osazuwa wẹ mwẹ wẹ. Osazuwa wẹ mwẹ wẹ. U ha mu ọma ne ọ tama wẹ. Eni ye, Osazuwa wẹ irẹn ma wẹ mwẹ mwẹ. Ne I ma force ẹre. Eh? Enọ rre orhiọn, u wẹ a kpekpe yọ a? Si ẹe ne ọ wẹ iyobọ mẹ, iyobọ ne ọ ka ru mẹ de si ẹe, I vian la vbe owo. Okpia ma wẹ mwẹ ọmwa, a i force ẹre. La ovbi iye mwẹ, I wẹ mwẹ mwẹ gho. Ah, emọ egbe mwẹ, ayọn ne ọ gbe ọga ẹre nọ. Ẹ te nene ọ mwẹ gho, ẹ te ọ vbe ọmwa na agbọn vberriọ o, ẹ vbe ọmwa na agbọn. Ẹ o, sokpan ọkpa nọ, wẹ gele wa rhan wẹ wa nian. Ọ mwẹ gho, ọ gele wa do mu wẹ yin. Te! I gua ẹre, vbe a rhia na, vbe a rhia vbe. Ye khuokhuo tie iba. Vbene I tama ruẹ wẹẹ, I wẹ mwẹ ruẹ gbe. Yọ, I tama ruẹ, a wẹ mwẹ ọmwa ne imẹ mẹ da wẹ, a mu ye ship, e ship i sẹtin muẹn. So rhunmwuda ọnii, ẹ na vbene I khama ruẹ ẹdẹ nẹ na wẹẹ, mẹ sẹtin sẹ uwẹ a ne ọmwa rhọkpa, a wa wua, a wua ne u la wu. Ọ mwẹ gho. Ẹ fi iyeke gbe o. Ọ mwẹ gho. I wẹ mwẹ wẹ. Mẹ wẹ mwẹ wẹ sa yọ na ya rra rrie guy. Ayọn ne ọ gbe ọga, ọ hin mwẹ. I wẹ mwẹ wẹ gbe. Ghẹ, ma biẹ. De ma ka biẹ okpia okhuo. Okpia nọ na ba, ọ ba biẹ okpia, ba osa yọ ma bọ, okpia wa nọ. Ẹ, okhuo a ka biẹ. Okpia nọ. Okhuo. Okpia nọ. Zia ya kọlọ vbe ru ẹ, ya kọlọ vbe ru ẹ. Ghẹ, u ma na kue, u ma na kue ni biẹ okhuo. I wa ẹwẹ ghi. Ọ ma biẹ okhuo, biẹ okhuo. Vbene imẹ vbe sẹ ẹvbo na, vbene imẹ vbe sẹ ẹvbo na, mẹ vbe ẹvbo na, mẹ vbe ẹvbo na, mẹ tobọ imẹ, ẹvbo ne mẹ mẹ. Vbọ Vbọ sunu na, wa gue rre ba, vbọ sunu? Ne u ya rre sẹ uwa le ye ulẹ rre, mẹ tobọ uwẹ, wẹ tobọ uwẹ, u gbẹn nene lele ya fẹ emwa na. U ma te mwẹ emwi ọkpa tama mwẹ wẹ ghe ne ọ sunu o. U gu mwẹ guan, vbọ sunu? Vbene imẹ te gba sẹ ẹvbo na, ọ ya mu girlfriend mẹ. Ani hin, eno khian wa. Osazuwa gha gu girlfriend mẹ. Hey! Osazuwa gha gu girlfriend mẹ guan. Osazuwa! Iri kha o, wẹ ne Osazuwa nọ mu khian piẹn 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 nọ khian. I, Osazuwa ma miẹn okhuo vbe emọ na wẹ girlfriend wẹ, ẹ nọ dẹlẹ emwi gi ima ni. Wọ́n ẹ, wọ́n ẹ. Asọn de bi Osazuwa ya viẹ. Ọsẹ na viẹ. Hey! Weapon ya. Keep ya nẹ. Okay, weapon rọ nẹ, weapon rọ nẹ. Weapon rọ ga gbọ wa. Osazuwa mu wẹ gbe ikoba. Osazuwa mu wẹ gbe ikoba. Hey. Weapon ya ready nẹ. Ga gbẹ wa. Uwẹ do te imẹ na na gbe Osazuwa wa? Yes. Ọsẹ nọ wu. Okay, ghẹ. Wa mu ikoba gbọ wẹ. Ẹ o, a ma sẹ na hẹ wa gbe Osazuwa wa. Wẹ nọ sunu gia wa bu aro wa na ka wa ye obobọ gbẹ nẹ. A ya ye obobọ gbẹ nẹ, a na miẹn wẹ ọ ziẹn egbe wẹ, ẹn, yẹn ma sẹ nọ wu ra, emwi ne ima fi ẹre, ọ ma va ẹre, ma kpa, a do wa do viẹ weapon. Mẹ wa ma te guard wẹ, wẹ wa lọlọ, ọ wẹ obọ. Dakpa. Imẹ nọ dọgọ. Rhunmwuda, a wa bẹ ye wa. Tiẹrẹ nẹ mẹ. Wa ka wa mi wa gbe kpa ya o. Ẹ wọ ni tiẹrẹ nẹ mẹ. Ya tiẹ. Sazuwa. Sazuwa. Ladian. Sazuwa. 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 Ladian udo ghere Sazuwa. Edu wu yo fo. Ee. Ago ba, what's wrong? Sazuwa. Okay. Wọ́n jẹ́ ẹ̀wọ̀n Sazuwa. Una is to cut my kidney. What's wrong that way? Oh, Sazuwa, wọ na. Sazuwa. What's wrong that na? Wọ sẹ ọmọ nọ si ole na. Eh? Wo wa yi obọ wẹ eva ya gualọ unu khian na. You want me to announce your burial? So, wẹ wa fọlọ gba sẹ na. Gba, hey, ọda mwẹ gbe. Wọ́n máa mú wẹ náà gùn girlfriend. Ẹ o, vbene uwa fa kpọlọ sẹ na, wa ma nọ mu uwa kpa uwa rre, du wa ma miẹn vbene uwa te wa kpa emwa na rre. Uwẹ. Wẹ ya mu girlfriend ọghẹ. Vbọ wọrẹ ọna, mẹ ya lele 77 ya si oku. Wẹ ma girlfriend mẹ vbe ẹvbo na. Umẹ a, umẹ. 77 wa girlfriend wẹ ni mẹ ya si. Unu mu yo gha ma. Uwẹ. Sazuwa, unu mu yo gha ma. 77, ya degbe wa he ni ni unu ẹ. Emwi ni a ru ẹ. Eh? Wẹ, u ghẹ ya. U bẹghe ne ọ khama mwẹ. U ghẹ ya. U ghẹ. Wẹ, u guan gbe fẹ ko wa, mẹ ke wa advance ẹbẹ ilẹ. Gbẹgbẹ ya, u ghẹ ya. Gẹ, gẹ, 77, wẹ khama mwẹ. De na mi wẹ condition wẹ vbe nọ yi ẹghẹ, u ma khian ọmwa na gbọn sẹ. Wẹ, ya gbe gba yu aro akọn ye la yọ nu, u mi akọn rre vbe sota. Ma de yọ. A khama wẹ. Ọ na ghẹ. Ọ ni sẹ. Ogun mẹ ma de yọ. U gbẹgba ya o. Wa van gbe tẹ. Anya o. Wẹ, ne ọ gbe kpa ya khian o. Gẹ 77, wa do ayo wẹ mu ẹna. I ke rhan mwẹ guan bẹ ye ke kpa wa na rre. Vbọ rẹ ya fian gbu ẹ. U gbe mwẹ. U ghẹ ya. E wa ẹmwẹ sunu. Ọ yi na miẹn wa eva, ma rẹn nọ, I te ẹmwata wa eva nian. Banbanna nian. Akoko kpa rrie nene emwi iran tie. Yo gha ma, akoko kpa bu ẹre. A khian. A gha sẹ evba ni. Kọmwa kọmwa ni yo gha ma i touch wẹ, yes. Ọna i boyfriend mwẹ. Mẹ tobọ khian wa do gbe mẹ lele ọmwa ni. Wa ma vberriọ zẹ. Rhunmwuda wẹ, 77 ọna mẹ gho na zẹ okua. Wẹ ni gho de zẹ lele. Good afar. Wa ma. Good afar. Ya khian. Ya khian. Down. Down. Ọmọ mu yo gha ma. Wẹ. Egbe wa, egbe ya wa rhirhi nẹ. Egbe ya rhirhi nẹ. Kai, ọmọ de tẹlẹ, ọmọ ne ọ si na gbe da vbe ye mu. Nẹ uwẹ, ya gie emwi ma wẹ nia. Ya ma wẹ emwi nia ne ọ ma o. Ya nẹ, ya. Ya o, ya gie emwi ọkpa ma wẹ. Ya vbe unu wa na ra o. Ẹ i ra o. Ma emwi nia o. Ẹ, ọ ye vbe ti vbe baby. Wẹ ẹ emwi nia o, ẹ i ra o. Ya ka ya kun obọ mi, ya kun obọ mi. Isẹ nọ nia. Isẹ nọ. Ẹ. Mo gbẹ ta mu lele asaka. Wẹ zẹ gie, vbọ sunu yi? Vbọ sunu? Wa gu mwẹ ghọghọ. Sasu, wa gu mwẹ ghọghọ. Ebo! Ebo, do ya ba yo. What's sunu? Sasuwa. Na ma na ẹsùn agbo ẹ nọ Sasuwa. Na mẹ Sasuwa, Sasuwa. Mẹ nọ sunu na. Jaba, jaba. Jaba, jaba. Ẹ wa nọ zẹkẹ yọ vbe gẹ yi o. Ebo. Ẹ la hu ma, ẹ la hu ma. Ebo vbe gbe emwi o. Ebo vbe gbe emwi o. 77. Ebo vbe gbe emwi o. 77. Ebo vbe gbe emwi. Vbe nu lele vbe gbe isi. Ebo vbe gbe emwi. Ebo do da. Mu wa. Mu wa. Baby. Waki, waki, waki. Efu ẹ, efu ẹ, efu ẹ. Efu ẹ. Wẹ mu tia, iya, wa ri ọmọ ẹ. Ya. Uwa ya wi. Ẹ wọle, ẹ wọle. Wẹ ya gbe na, uwa rie na. Ẹ wọle. Uwa ya mu uwa rie. You stop. You see what they talk about. Ẹ ma jẹ́ fẹ́ mi dáhùn o. Yes, sir. Ah, wa bẹ yẹ, wa, wa. Wẹ. Yẹwo. Ladian, ladian, ladian. Hey, aro wa. Ladian. Gbẹ wa, eni wa gbọn ye tie ta lọ. I ma rẹn ne ogiọba na yu ẹru because uhunmwu dọn uhunmwu ẹvbo na. Wẹ bàjẹ́. Ọvbokhan ima, I ma eva ko wẹ, ma gha gelegele ọbiọkpa na, ọbiọkpa nọ na. Unu a mu na, a mu na, a stranger. Ọmọ mu wẹ. Ọna mu gẹfẹ di mu na ya gha khian. Do wẹ sẹ nẹ. Unu ya gha khian. Star show. Emwa vbe guan, emwa na gbe guan, wẹ ne yin, wẹ ne kuku rrie, ọ na vbe a guan. Ọ gbe imẹ ọbiu na ghẹ. Ọ wu wẹ kuku rrie. Ọ wu mẹ kuku rrie. Ọni mẹ ma deba, mẹ kuku rrie. Mẹ kuku rrie. Ẹwo, usọna ni yan. Usọna wo? Pẹ̀lú sọ́nà ẹnu kí ọkí ó wà láti máa bá wọn láre. Ọmọ ti mẹ kuku rẹ. Ọ wu mẹ kuku rẹ. Baba fiẹ kule lọ nana mẹ ne ku emu. Kunu ẹ. Wa ru lẹ. Gbé fún ẹgbẹ́ pé. Nua kaka rẹ, ọkẹ mi sọ́nà rẹ. Jẹ, u gbisa. Baby, ring ne uwa rhie mẹ na wa mu sẹ. Igho ne ya dọ ẹ, ọni ke koko igho ne ya dọ ẹ. I kiss it. USA. Ghẹ emwi ne ọ khian ye na rẹn, I ho ne u lele mwẹ sẹ owa. U ya khama erha mwẹ wẹ, uwẹ mwẹ mwẹ, u ho ne u rhie mwẹ ye owa zẹ evba nọ. Uwa. U ya ye erha uwẹ yọ perfume fua. Ẹ, erha mwẹ ye vberriọ nian. Okhuo ne uwa rhie ye owa, keke ne u ya miẹn erha nian. Mu gba wẹ erha ni tẹn mwẹ, vbene ọ ye, ọ gie a rẹn, ọ mu owa rẹn. Iran wẹ erha mwẹ khọ, sokpan ọkpa nọ, ọ keke ne u ya miẹn. Ne u khama ẹn wẹ u miẹn evin ne zọmọ kọ vbe owa ẹre, unu kọlọ. AKA the flower girl. Ọmọ, ya khian. Wẹ a zẹ nunu mwẹ ma ẹ. Kẹ wa talọ emwa na ta ta ta. Wa accuse mwẹ wẹ I mu girlfriend wẹ nọ wa. Wa miẹn imẹ lele okpia. I khọmwa nọ lele okpia vbe uwa. Ah, I dey date boy. I nọ wa, ne uwa ya yo weri ogha ma. Irẹn gu wọn fun wa khara. No get na boy. Irẹn gu wọn fun. Vbene u rhie tae, I kue yọ. Ne uwa ya rrie owa vbe erriọ ogha ma. Wa rre emwa na, wa gbọ gẹgẹ bu lẹga ẹre. Ekhue mu uwa. Wọn ta rọ, wọn ta rọ. Ogha ma, ọ si ma pa, ya, ọ si ma na lele okpia vbe. Owa erha keke ne ma gie, ma gie ba ẹre. Ọmọ ẹfo! Ekene na, ekene kevin na, ma gbe je. Owa ma. Owa vbe Yoruba ma gele rrie na. Iye ne u miẹn emwi ni si, ya wa ka miẹn Osazuwa. Ya ka miẹn Osazuwa. Baba. Dọmọ. Ihun vbe mwẹ ko yọ. Dọmọ, sir. Kọ vbe mwẹ. Baba. Ko yọ bọ khian. Yes, sir. Baba. Yan si ẹre ne I na tota ye owa. Egba khian mwẹ ẹre nọ. Ọ wẹ irẹn ho ne irẹn rre mwẹ ye owa zẹ emwa nẹ. Ọ na rhie oka ye mwẹ obọ. Ẹ na wẹ ne I rhie ẹbu ẹre a dee, ne ọ do tobọ ẹre khama ruẹ. Yes, sir. Dọmọ, sir. Ko yọ vbe mwẹ. Ko yọ. Dọmọ, sir. Iyo ne ọ ma nọ. Iyo ne ọ ma nọ, ọ ma si ọkhọ. Ẹ, a biẹ rhie ẹmwẹ. Ẹhẹn. Ẹmwata nọ, sir. A biẹ rhie ẹmwẹ vbe mwẹ. Ẹ, sokpan ọkpa nọ, mẹ ma ju wẹ vbe ẹvbo na. Yes, sir. Yes, sir. Azuwa gho vbe iwo. Wọ. Iran wa si ọre. Iran mu igbinna rrie owa gha vbe Iyoghama, vbene I wa guan na. De Iyoghama do ku nẹ o. Do ye ra gbọn, mẹ ma gie iran igbinna. Eya, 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 wẹrẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn. Ore. Epa ke. Epa lẹ du mẹ fẹ rrie rre. Seven, seven. Jẹrẹ na sunu yi. Epa wa wẹ seven. Hai. Wa ladian ya. Epa du mẹ fẹ rrie ladian. Eno wẹ bi, eno wẹ bi ma so wa gbe wa na. Seven, seven. Ulo ẹfo nẹ. Mọ mi fẹ. Mọ mi fẹ. Mọ mi fẹ. Ọ pè ní abẹ na ka ka ka. Ije. Epa. Sasuwa. Ma ma ke ya gbe wa na. La wo la. Ma ke ya. La wo ebe. Ọmọ ego ni mẹ ri. La wo, la wo, la wo. Ọmọ ego ni mẹ ri yo wa. Oku oku ni mẹ ri ọmọ ego na. Ọmọ ego na. Lahọ, seven seven, ẹ o, lahọ, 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 lahọ. Enu ina. Wẹ tie na jẹ ni ma gbe wa yọ. U ya ye gha yọ. Lahọ, seven seven, lahọ, lahọ. Lahọ, wo, a gha guan kẹ. Ọma epa, epa, ire ma mẹ nọ ye Sasuwa wẹ ke hu ladian. Unu ẹ, I khama wẹ ne Sasuwa wẹ mẹ wẹ, u ma ta mẹ ji, lahọ, lahọ, lahọ. Iye gẹ na wẹ nọ. Iye na wẹ nọ. Na wẹ nọ. Epa ladian. Epa ladian. Seven seven, lahọ. Seven seven ni sẹ wẹ ya sa. Seven seven ni sẹ wẹ ya sa. Uwẹ igho ni sẹ. Wẹ ya sa. Mẹ de money. Sasuwa. Wa lahọ, wa ya yin kuẹ. Ovbi mwẹ ghe Osazuwa. Lahọ, eju nu kan, emwi ne ọ wa sunu sẹ vberriọ. A gha te ẹzọ nọ, ne ọ rhie aba ẹre rhie aba ẹre nẹ, ne ọ rhie asa ẹre rhie asa ẹre nẹ. Epa, uwẹ na, unu dan. Ọgbọ mwa ye sẹ ẹre nọ. Igho mwẹ ya fẹfẹfẹ ni khuan vbe ẹvbo na. Uhunmwu owẹ ọ la. Ọ na ye unu ya rhie mwẹ igho ya fẹfẹfẹ fo nẹ. Ẹghẹ ne ọ ya kẹkẹ ne ọ hẹn wẹ iwẹ muẹn. Ọ na do mu gie ọviẹn na ni mẹ rhie ye owa. Ọviẹn na na do rhie oka ye obọ. Wẹ, wẹ. Mẹ ka ma e tie ọviẹn. Giro wa ma rhie ma wa ọviẹn khin. E tie ọviẹn. Adegbe guan vbe gbọ na vbe wọ. A gua bua, gbọ mua. Goro. Bua, bua. Goro wa ga mi otọ ẹmwẹ na. U lẹ na wa sin. U ma miẹn unu ya guan. Ma ya lẹ. Wa, wa, wa. Ma wẹ ugbe fi ẹre. Ade, ko ko nu ade rẹ, ma miẹn wa vbe ọkhan rhie yu ẹkẹ. Ya gbua yi, gbua yi. U ya bẹ fa gbalu wẹ ba. Ẹgbisa, ẹ nọ tie mwẹ ọviẹn. Goro ẹ. Ẹmwẹ na rre bọ u lẹ na wa. Ma u dia. Ghẹ, ne I khama ruẹ, ẹ wẹ egbe danmwẹ tie mwẹ ọviẹn. Di ro wa ni ma rhie ma wẹ ọviẹn, wẹ ghi ọviẹn wẹ, ẹ danmwẹ ghe. Ovbi na ma vbe tie ọviẹn nọ. Ọsẹ, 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 ọsẹ. Ọsẹ, wẹ, ẹ nọ tie wẹ ọviẹn. U gia miẹn otọ ẹmwẹ na o. Gia miẹn otọ ẹmwẹ na. Ovbi mwẹ ghẹ seven seven. Epa. De ne ọ wu wẹ vbe khin vbọ. Mẹ mẹ te vbe miẹn wẹ vbe mu vberriọ na dẹ. Họn? Ọkpa ma ya khin vbe ẹvbo na. Epa, vbene uwa ye na, ugbo wa gbẹn riẹriẹriẹ, u do ke emwi emwa vberriọ, ọ yẹ wẹ. Ẹwẹ, ẹ nọ gba. Uwẹ na zẹ ra agbọn. Yọ rre evba mẹ, yọ rre igho mẹ, yọ vbe dukọ gu mẹ. Okpia vbe a do mu. Ne I kue ne ọ rrọọ wẹ a ra agbọn, epa rrọọ wẹ a wu. La, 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 ọnii nọ rre evba. A gua bua, yọn rhie evba nuẹn, u na mu okpia, u na mu okpia je emwa na, a gua bua, u na mu okpia je emwa. Wa mi, wa mi, mi a ru ẹ. Wa, u ma mudia hẹ. U ye emọ nu, nọ de fuẹ yi, de fuẹ yi, nọ pia ye guẹ, ye guẹ. Ọ wẹ mẹmẹ wẹ ne ọ du zẹ ọyọ, ọ ya. Gẹmẹ tẹ mẹ na o. Owu ọghẹrẹ Bonanza, ọmọ wu rẹ na, ọ wu wa khuẹ. Ọ wẹ a promo, ọ wẹ nẹ, wa lua. Ughẹlẹ. Ni dẹ kia wẹ fua. Ti wa fi. Ọsẹ. Wa dọnu. Wa dọnu ba. Kẹrù na bẹghe wẹ, efo eguọ ni, ọ pia eguọ na. So, aye, ọ ma. U da la wa si. Ọ ghe fo imoto kpa ya fi, a vbe ya giẹn owa, ya giẹn owa. Mẹ a miẹn kia nọ ya wu, ẹ wẹ na ma je. Ọni sẹ, wẹ vbe ye, wa wa sunu sẹ vberriọ na. Baba, Osazuwa gele nọ wẹ ọ rhie igho mẹ. Sokpan ọkpa nọ, ọ ma khama mwẹ wẹ irẹn wẹ mwẹ mwẹ. Kugba kẹghẹ ọ ya de emwi mẹ. A ru sẹ na bu ẹre na nọ ẹn, Osazuwa, wa gu dele emwi mẹ, u wẹ mwẹ mwẹ ra? Ọ wẹ irẹn ma wẹ mwẹ mwẹ o. Ọ wẹ irẹn wa dẹlẹ emwi mẹ, da irẹn. Yo, ba gu mẹ. Nene, ya nọ, uwẹ fun house mẹ. Yo gha ma, mẹ ma hama uwẹ wẹ Osazuwa wẹ mẹ. Ugunu. I ma tama, kọrọ wẹ mẹ. Ya wa de wẹ so wa ni, u ja ni, e je do tuma vbe owa. Ọ sẹ dọnọ. Ọ si ọe khin. Wọ hama ẹ, wọ Osazuwa wẹ mẹ. Wọ hama ẹ, mẹ dẹghe, ọ nọ wẹ gbe a dẹghe. I vbe tama ẹ. Titi ka sẹ koko nẹ wẹ, wa wan sẹ na nẹ keta. Iwa nọ lọ wẹ na kue nẹ yan na. Wa rhie igho mwẹ mẹ. Baba. Baba, vbe ọ ghi 77 ne ọ rrọọ, 77, ọse mwẹ kẹkan wa nọ. Rhunmwuda ne ọ na rhie joy mẹ, kugba keghe ne I ya sẹ eke ne ọ ye, ọ ya mwẹ fi happy. Igho vbe a gu mwẹ rhie nẹ, ọ vbe ya de emwi. Ọ fo, ọ ma vbe hama mwẹ wẹ irẹn wẹ mwẹ mwẹ o. Ọma, baba, wẹ a gbe mwẹ kidney. Mẹ sẹ vberriọ, u mẹ gha rọnmwẹ orhiọn. Ah, agape love gha nọ nian. Mẹ come be reality na. Ẹo, ẹi mẹ te gha mwẹ reality. Ọmọ vbe rhie ring jọ obọ nẹ nian. Ọnii a ma mwẹ kia wa khuẹ, mẹ mẹ nian. Ẹo, 77. Mo rhuọn nọ ga. Ẹo, tie egbe nẹ, na miẹn otọ ẹmwẹ na, na wa ta ukpa mọ. Ije Osazuwa, bẹghe emwi ya fẹ de wa wa nene. Wa tọ baba, ma miẹn okhan na ghẹ ọmọ ẹvbo. Ọ wa gbele okun. Iran vbe igho wa ma rrie abe. Iran ma rrie abe. Rhunmwuda, Osazuwa, Ozuwa. Mẹ ọ hanmwa ẹmwẹ ọyẹn egbe biẹ ọe. Uwan, e documents ẹ ma gba kẹ emwi rre. Ọni a ta emwa na na. A ta. U ma ti mi ne uwa guan. Igho nọ ne documents ẹ ma na gba kẹ emwi rre a. Ghe, ọna na nọ mudia na. Wa wẹ ne ọ fi ha dua. Okhuo na wa vbe ọ rhie yo, wẹ a gua sẹ na. Viọ ẹ a di okua. Ye, ye, ni a ma ye a di okua. A de, wẹ na de, do wẹ ra nọ, do wẹ ra mẹ nọ. Ọna ni ru ya guan, ọ na khian fridge ni khuẹ do rhie ebe kua ẹre. Wa ru nẹ, ọ vbe gho. Wa ru Yoruba ma, rhie gha die owa. Awa ma. Wẹ ni a do, ya igbele wa ru ya je kua yo. Ọni sẹ Osazuwa. Ne ọ wa ye mẹ vbọ nian wẹ ovbi mwẹ ma rhie abian. Mẹ rẹn ne ọ wa do Osazuwa vbọ. Ya wẹ egbe gha ya bu ẹre ne do. Only wẹ ọ ma i mẹ te rhan unu ne ọ tama ẹre wẹ. Ẹhẹn. Eni mẹ, ọni mẹ ta na nian wẹ. U na wẹ mwẹ okhuo. Nọ wu vbe nọ wu, iba ọka. Nọ wu, nọ wu. Wa gu mẹ guan. Wa gu mẹ guan. Iyẹn ọkpa ne ọ rrọọ ma gberra, wa wẹ mwẹ okhuo, u tie ota ma rẹn. Deghẹ ọ ma ku ẹre obọ obọ ni, u ya sirri ni, u ya siẹ, u ya tayọ, u ya tayọ. Ẹdọkpa, ẹdọkpa, emwi na kọyọ otọ, ọ zọ. Deghẹ ọ na vbe tayọ, ọ vbe sẹ mwẹ ghẹ, a vbe miẹn wẹ erriọ nọ, u si egbe. U sẹ ne owẹ ba ku, ẹgbo ne ọ ye ye. Ẹ ọ ye. Aba mi uzo. Wa sẹ nọ mẹ. Kia kha mẹ ne odẹ pa. Ọmọ sẹ ne u ma na ghi wa ta. U ma miẹn egbe. Sokpan ẹdẹ ọvbehe, a gha ba miẹn uzo taba khuẹ. Ẹ, mẹ ne uwẹ khia. Khama wẹ, iwẹ mwẹ wẹ, de ọmwa na kue. Ye a si rhie ẹre tua, a si rhie ẹre tua. Ẹdọkpa kẹ ẹdọkpa. Iba ọka nẹ, iba ọka nẹ, ọ yu kio, ne ọ wu yọ, ọ wu yọ. Ne ọ wu yọ, ọ wu yọ, iba ọka nẹ. Iba ọka. Wa gu mwẹ te emwi ni ta. Egbe mu kha ni ta, ni gbọ na ni. Ba mẹ gbọ ẹre. Wa i tama okhuo ne wu wẹ mu ẹre, ọ gha kue yọ wẹ ẹre, ọ khọ. Deghẹ ọ ma ye vbe kue yọ, ye vbe ye rre uzọ ne ohu ẹba ku, ẹkpo ne ọ ye ye. Ẹ nọ. Ye a gualọ ẹre. Ẹdọkpa kẹ ẹdọkpa, emwi na kọyọ otọ, ọ gha zọ. Ọ ghi mwẹ vbe Osazuwa, izẹgbe avbe. Ọ wa sẹ egbe o. Emwi ọkpa ne do sunu na na wẹ uko kẹki ẹre nian. Ẹyẹn na do gbe ẹre. Bẹghe. Epa ege. Ọse wẹ na nian, akhuẹ. Mose ye bu ne ọ vbe sẹ ene na ya, wa vbe Ọ vbe wẹ. Ẹre nọ ye, la wo wo. Ejepa. Iye, iye, ni iye Ajowa. Ajowa, Ajowa. Ajowa ni. Iye wa ma, mẹ ma ka.